Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрэбитин саҕалыыбыт. Устуудьуйаҕа дьуһуурсталыы кэллибит Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова. Дьэ бүгүн үтүө күҥҥэ биһини кытта бииргэ буолуҥ, саҥа күнү саҥа күҥҥэ, саҥа күнү кытта бииргэ үктэниҥ диэн тураммыт бээтинсэтээҕи эфирбытын саҕалаатыбыт уонна дьэ бүгүн бэс ыйын төрдүс күнэ. Онуттан дьэ бүгүн бэлиэ күннэр баалар курдук дойдуга биһи дойдубутугар крановщик күнэ бу күнү биһи 2014 сылтан да бэлиэтиибит итиэннэ аан дойдуга буруйа суох толук буолбут оҕолор күннэрэ бэлиэтинэр ол курдук 1982 сыллаахха бу күн Ливан Бейрут куоратыгар Израиль авиацията буомбалаабытыгар өлбүт оҕолору кэриэстээн Холбоһуктаах нациялар тэрилтэтин диэн ассамблеятын сэттис сессията бу күнү олохтообут. Дьэ бүгүн бэс ыйын төрдүс күнүгэр төрөөбүт күннээх дьоннор эмиэ бааллар. Түгэнинэн туһанаммыт эһиэхэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу күн төрөөбүттэр эмиэ сырдатан сырдатар эбит буоллахха 1938 сыллаахха оҕо суруйааччыта, тылбаасчыт, фольклорист, учуонай, Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, отучча олоҥхо тылларын бэйэтин фонотекатыгар түмпүн чичийээччи Петр Никифорович Дмитриев Туутук күн сирин көрбүт. Итини 1969 сыллаахха бу күн Россия түөлэх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театрын опера ырыаһыта Айталина Савична Адамова Афанасьева бүгүн эмиэ төрөөбүт күнэ. Бүгүн оттон биэриибитигэр биһиги эмиэ олус элбэх сонуннаахпыт, устуулаахпыт, ыалдьыттардаахпыт. Икки чаас устата эһиги быыс эрэ буолларгыт, дьиэҕэ олорор буоллахытына, биһигини көтүппэккэ тон бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бүгүн өссө төгүл санатабыт, бэс ыйын төрдүс күнэ, бээтинсэ, онон үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Түмүктэнэрэ бу чугаһаата. Бүгүн туруоруммут сыалгыт туох баар эһиги баҕа санааҕыт барда, туоллун диэн баҕарабыт. Онуттан үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11-18 градус сылаас, күнүһүн сүүрбэ сэттэ, сүүрбэ аҕыс градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр 9, сүүрбэ, күнүһүн сүүрбэ түөрт, сүүрбэ сэттэ, соҕуруу улуустарга 9, 11, күнүһүн сүүрбэ, сүүрбэ икки, Бүлүү сүнньүнэн 12-18, күнүһүн 30, Өлөөн тардыытынан 15, күнүһүн 26-29, Арҕаа улуустарга 9, 15, күнүһүн 27-29, Халаман диир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 9, 18 градус сылаас, күнүһүн 17-25, Дьааҥыга 12-18, күнүс 23-27, хотугулар улуустарга 0, 9, күнүһүн 2, 13 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата 17 градус, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 28 30 градус куйаас. Кэрэни кэрэһэлиир, үтүөнү түстүүр биир сайыҥҥы чаҕылхай күн өссө төгүл үүммүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна салгыы республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт биэриини мин Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Демография национальнай барылын иитинэн киин куоракка хас даҕаны эбийиэк үлэҕэ киириэҕэ. Бу туһунан тутуу министиэристибэтэ тэрийбит суруналыыстар туурдарыгар иһитиннэрдилэр. Ол курдук Кузьмина уулуссаҕа 204 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутулла турар, бу сыл сэтинньи ыйыгар үлэҕэ киириэхтээх. Бу программа чэрчитинэн 203 аччыгый оройуонугар эмиэ оҕо уһуйаана тутулла турар, дьаһала саат номнуо оҕолору ыларга бэлэмин эттилэр. Онтон үһүс эбийиэгинэн Прометейчик оҕо уһуйаана буолла. Саҥа тутуу хайыы-үйэ тохсунньу ыйга арыллан, билигин оҕолор уһуйулла сылдьаллар. Оҕо саада 119 миэстэлээх аныгылыы тутуулаах. Барыта быйыл демография барылынан республикаҕа 106 эбийиэк үлэҕэ киириэ. Бу садикка үлэлээбитим үһүс сыла. Уонна баран бу сылдьарым тухары төрөппүттэр игин эмиэ кэпсэтэллэр этэ. Оҕолорун кыра саастаах оҕолору сырытынарыахтарын баҕараллар диэн. Ото бу дьаһала группатыгар именно балтараа саастарыттан сылдьаллар. Оны төрөппүттэр наһаа үөрбүттэрэ бу биһи микрорайоммутугар именно бу Прометейчикка бу түөрт группа аһыллыбытыгар уонна сылдьаллар. Бу манна биһи дьааһылабытыгар мебелинэн даҕаны, оонньуурдарынан даҕаны барыта толору хааччыллыылаах. Барыта оҕо хайдах баҕарар бу мин иһин опыттаах киһи быһыытынан көрдөхпүнэн оҕо сааһыгар сөп түбэһэр барыта Туу барыта баҕарбыта барыта баар, ол иһин төрөппүт наһаа сөбүлүүр, наһаа астынар. Ритен стадий маннык ааттаах эдэр ыччакка анаммыт анал сааланы Үөһээ Бүлүү улууһун кииннэммит библиотекатыгар арыйдылар. Саҥа хоско ыччат дьон кэлэн дьарыктанарыгар, кэпсэтэригэр бары условия баар буолла. Ол курдук манна кэлбит ыччат буор босхо Wi-Fi-нан туһаныан сөп. Мантыҥы виртуальная реальность диэн ачыкы интерактивнай доска, сымнаҕас олбохтор, эдэр ыччат аналаах кинигэлэр бу зонаҕа киирэн турдулар. Онтон бөлөҕүнэн кэлэн дьарыктаныан баҕалаах ыччат эрдэттэн библиотекаҕа эрийэн, чаас болдьоһон манна көрсүөхтэрин сөп буолла. Бу күннэргэ манна өссө эбии саҥа тэриллэр кэлиэхтэрэ. Бу зона сыала-соруга инникитин ыччаты кинигэҕэ сыһыарыы, умсугутуу буолар. Индивидуальный медиа-центр диэн кресло специальный 500-тэн тахха тыһыынчалаах иһитчи олороннор кинилэр электроннай кинигэни именно ол олорбут киһи бэйэтэ четко истэр буолар удобный баай кресло онно же музыка истиэн сөп ол электронный кинигэтин ааҕан сөп манна буор босхо Wi-Fi телефоннарын холболоҥлоругар для удобства элбэх розетка уонна суумкаларын иин ууралларыгар ити полкалары оҥоттордубут. Билигин бу арыллыыппыт аҕыйах хонно, ол да буоллар инник диэбэккэлэр кэлэннэр бу аҕыйах буолан мустаннар ырытыһыы буолла. Чурапчылыын хамаандата Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт ааспыт Манчаары оонньууларыгар хүрбэ биир кыһыл көмүс, 18 үрүҥ көмүс уонна 12 боруонса мэтээли ылан иккис бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Онтон 1968 сыллаахтан бастакы Манчаары оонньууларыттан ыла уопсай түмүгү ылан көрөр эбит буоллаха, икки төгүл бастакы, тоҕус төгүл иккис уонна алта төгүл үһүс бириистээх миэстэлэри ылан тураллар. Быйыл төһө да уустук түннэр-дьыллар турдаллар, Саха Олимпиадатыгар тэҥнэһэр бу күүтүүлээх күрэххэ Улуус спортсменнара эмиэ дьаныардаахтык бэлэмнэнэ сылдьаллар. Быйылгы Горнайга буолар Манчаары оонньуутугар Чурапчы улууһуттан активнай бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уопсай 60 спортсмен, 15 тренер уонна улуус делегацията барыаҕа. Тон бары ирдэбиллэргэ эппиэттиир гына спортсменнар, тренердэр вакцинацияларын бара сылдьаллар. Витаминизацияларбыт барыта хааччыллан, уоннаттан формаларбыт закастанан, хорох формабыт хороҕо уже кэллэ. Онон оттон бэлэмнэнии иһин этэҥҥэ баран иһэр диэн бэйэбит көрөбүт. Бу чааска сонуммут итинник көрсөххө диэри. Сизгүдүүмүт үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай иһитиннэриилэри эһиги күн устата саха телевидениетыгар көтүппэккэ көрүҥ, бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ол эбэтэр оттон үлэҕитигэр да аттаммыт буоллахытына эһиги бу маннык смартфоҥҥутугар илдьэ сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Оннугуттан хас биирдии үүммүт күҥҥэ биһиги саҥаны сонуннары туруорунабыт, маныхаттан биһиги күммүтүн чочуйан биэрэргэ биһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлэлээхтэр дьоҥҥо аптарытыаттааххын бу күн дьиэ иһинээҕи кыһалҕаны итиэннэ тус дьыала боппуруоһун быһааран тахсыаҥ. Оҕус бэлэлээхтэр үлэни уларытарга, быһаарыныы ылынарга сөбө суох кэм, ыксаама, ыгылыйыма. Бу күнү төһө кыалларынан чуумпутук наҕыллык атаар. Игирэлэр, чугас дьоҥун кытта истиҥ сыһыан олохтуурга, материальнай балаһыанньаны тупсарарга үчүгэй кэм, саҥа саҕалааһын ситиһиитэ эн тулуургуттан тутулуктаах. Араак бэлиэлээхтэр дьылабый көрсүһүү бу күн ситиһиитэ суох, доруобуйаҕар ыкса болҕомтолоох буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыаллар буоллаҕына айылҕаҕа сырыт, дьаарбай. Хахай бэлиэлээхтэр чугас дьонун эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Бу күнү дьону эйэлэһиннэрэр, иирсээни уҕарытар оруолга сылдьыаҥ. Киэһэни сынньалаҥнык атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэр барытыгар ситиһиилэниэҥ бу күн барыстаах этии киириэҕэ сып-сап хамсанан оҥоруохтааҕы бириэмэтигэр оҥор диэн сулустар этэллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта өйдөспөккүттэн кыыһырыаҥ, ыгылыйыаҥ. Бэйэҕэр эрэ эрэллээх буол, тылгын-өскүн көрүн. Скорпион бэлиэлээхтэргэ олус үчүгэй күн. Айаҥҥа, айылҕаҕа тахсан сынньанарга туох да ааттаах, кимтэн эрэ бэлэх-туһах бу күн тутуоххун сөп. Охчут бэлиэлээхтэри ыһыллаҕа сыгылыйбыт курдук буолуоҥ, дьиэ-уот кыһалҕата, үп-харчы боппуруоһа үгүс сыраны эрэйэр. Бу күн оҕоҕор ордук болҕой. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күнү толору туһана сатаа. Санааҕын ситэргэр, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр тоҕоостоох кэм. Күрүлгэн бэлиэлээхтэргэ үөрэххэ итиэннэ саҥаны саҕалыырга табыгаһа суох кэм, суолга сирэхтээх буол диэн сулустар эйиэхэтэллэр. Сиэри-туому тутуһа сырыт. Балыктарга айар дьоҕургут сайдыбыт кэмэ, дуоһунаскар бу күн өрдүөххүн сөп. Уруккуну ырытан көр, саҥа сыалы-соругу туруорун уонна бу күнү бэһилэйдик ытаарысата. Улуустарбыт сүбэлэрин сүбэлэрин эһиги туһанаҥҥыт, бүгүҥҥү күҥҥүт өссө таһаарыылаах буоллун. Отон дьэ кыдьык даҕаны билигин мантан инньэ дьэ абытай да абытай куйаас күннэр буолуохтара дьэ. Билигин отон хаамай били хөптөөх кэм буолар. Наһаа итии да буолбатах, наһаа тымныы да буолбатах. Ол эрэн бүгүн Дьокуускай куоракка отут кырааска тиийэ куйаас буолуоҕун, онтон эмискэ буолбут куйаас салгынтан өттө биллэн турар күн охсуутун кытта ылыахха сөп буолуо. Маныаха оттон күлүк хири тутуһан сылдьаһатаан диэбит, оннуттан бу маннык кэмҥэ киһи элбэхтэ уу иһиэхтээх. Дьэтон эһиги бэйэҕитин харыстаныҥ, бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ бэйэҕитин туох даҕаны били харгыһа суох күҥҥүтүн атаарыҥ диэн тураммыт билигин тускул билгэтин көрүөххэ. Үтүө сыданан күндү көрөөччүлэр. Уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, күн иэйэхсит хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйын үс күнүгэр саар көстө күн күнүн билиэтээтибит. Таҥаратын тутуһан сир аайы анды балай да биллибит. Бу күннэргэ сайылыкка көһүү малааһына, даачаҕа оҕуруоту олордуу үгэннээн турар кэмэ. Билигин бэс ыйын биэс күнүттэн уон күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дебус уотаҕар өвүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-19 градус, күнүскү өттүгэр сүүрбэ сэттэ, 29 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэттээх чэппиэргэ эмиэ түүҥҥү өттүгэр 10-14 градус, күнүскү өттүгэр 26, 30 градуска тиийэ куйаарар. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус сылаас, күнүһүн 21 18 градус, онтон кэлэр сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15 10 градус, күнүһүн 21 20 градус буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга, соҕуруулуу арҕаа улуустарга билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 13 14, Оттон күнүһүн 30 уонна 27 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12, күнүһүн 22-21 градус буолар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө эмиэ бу күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-7 градус сылаас. Оттон күнүһүн 20 уонна 17 градус. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус сылаас, күнүһүн 19-20 градус сылаас буолар. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ түүҥҥү өттүгэр 12 аҕыс градус сылаас, күнүһүн 24 17, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 13, күнүһүн 24 20 градус сылаас буолар. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр билигин субуотаарыга 10 12, күнүһүн 26 18 градус, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 9 12, күнүһүн 24 25 градуска тиийэ сылыйар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус сылаас, онтон күнүһүн 10-19 градус, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус сылаас, күнүһүн 9-7 градус сылаас буолар. Аны билигин күммүтүгэр улахан эстиилэр бу нэдиэлэҕэ суохтар. Онон кэлэр чэппиэргэ дылы киһи төһө баҕаран барыан кэлиэн сылдьыан сөптөөх күннэр үүннүлэр. Уонна бу күннэргэ оттон сир аайы барытыгар оҕуруот аһын олордуу, үүннэрии саамай үгэннээн турар кэмэ уонна сибэккилэри таһырдьа көһөрүү кэмэ. Сайдам санаалаах сахам дьоно, иэримэ дьиэни тэрийээччи, көмүс ньаакуйаны олохтооччу, күн иэйэхсит хотун бэттэх көрөн мичик гын. Кир хоммотун, дьэй далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтаныйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Олус үчүгэй күн-дьыл туруо диэн биһиэхэ эрэннэрдэ. Онтон билигин улуустарга хайдах күн-дьыл турарый, баһаалыста биһини кытта эһиги сонуннаргытын үллэстиҥ. Билигин ханнык эрэ улууска баҕар олох даҕаны ардыы турары буолуо диэ. Оннук бөҕө буоллаҕа дьиттэн ханна куйаас, ханна ардахтаах бэйэҕэ тута хаартыскаларгытын кытта үлэстиэхтэн сөп 894 279 22 62 нүмергэ эһиги дьиттэргитин биһиги күүтэбит. Онутун бээтинсэ күҥҥэ киһи тугу били инникитин былаанныыр, өрөбүллэри былаанныыр, дьэ өрөбүллэргэ туох эһиги былааннааххытый, тугу былааҥҥа тугу туруордугут, ону эмиэ үлэстиэххитин сөп. Уонна ону тэҥэ бу хас улуус аайы, хас дэриэбинэ аайы эмиэ араас тэрээһиннэр ыытыллаллара буолуо, ону эмиэ сырдатыаххытын сөп, хаартыскаларгытын ыытыаххытын сөп. Дьэ билигин тэттик сонуннарга киириэхпит, туох сонуннар бааллар эбитий республика үрдүнэн? Быйыл оскуоланы бүтэрээччилэри үөрэххэ туттарсааччылары тутар хампаанньа үлэтин таһынан саҥа идэлэр интэриэһиргэтэллэр. Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет иһитиннэрбитинэн 2021 2022 үөрэх дьылыгар уопсайа 4154 бүддьүөт миэстэтэ көрүллүбүт. Ол курдук 2554 миэстэ күнүскү үөрэххэ бакалавриакка уонна специалитетка 541 миэстэ магистратураҕа 47 миэстэ аспирантураҕа 120 миэстэ, ординатураҕа 295 миэстэ күнүскү орто анал үөрэххэ көрүллүбүт эбит. Итини таһынан күнүскү кэтэхтэн уонна кэтэхтэн бюджет миэстэлэрэ бааллар. Быйыл экономика и анализ данных идэҕэ аан бастакытын устудьуоннар ылыахтара. Маны таһынан экономиканы сыыпаралааһыҥҥа магистратураҕа саҥа идэлэр бааллар. Итини сэргэ бакалавриакка транспорт дьайаанын технологията, лингвистика, технология дьайаанын уонна оҥорон таһаарыытын автоматизациялааһын диэн саҥа идэлэр аһыллыахтара. Сахабыт сирин маанылаах көтөрдөрө кыталыктар Мэҥэ Хаҥаласка тохтоон ааспыттарын хаартыскаҕа үйэтиттилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хочо сэлиэнньэтин олохтооҕо Аксинья Шестакова Сатаҕай диэн күөл атаҕар түспүт сэдэх көтөрдөрү хаартыскаҕа түһэрдэ. Бу туһунан Эдэр саас сайт иһитиннэрэр. Биир дойдулаахпыт Федор Улажимскай кыталыктар баар бааллар диэн сирин ыйан биэрбитэ. Кэргэминээн тиийбиппит Сатаҕай күөлүн атаҕар кырдьык, кэрэ бэйэлээх көтөрдөр кыталыктар сылдьаллар эбит. Кэргэминээн иккиэн бастакыбытын ытык көтөрдөрү көрдүбүт диэн Аксинья үллэстэр. Ытык көтөрдөрү сэрэнэн чугаһаан хаартыскаҕа түһэрбиттэр, бэлиэтээн эттэххэ, урукку өттүгэр бу иһиргэ кубалар түһэн ааһаллар эбит. Дьолус үчүгэй сэдэх көстүү буолбут эбит кытылтары то киһи үйэтигэр көрдөҕүнэ били урут уруккуттан этэллэр дии дьоллоох буолаҕын дииллэр дьэ. Дьон бэлдитэр ырыа кытары баар сааскы кыталык үҥкүүлүүр кырдалыгар хаамтарбын диэн аһаа. Онон кыталыгы көрбүт дьон дьоллоох буолар диэн этэлэр. Онон биһиги бу Аксиньялаах Аксинья кэргэнэ кытары тунча саамай дьоллоох дьоннор диэн биһиги ханыыбыт. Онтон Саха сиригэр кырдьык даҕаны бу сэдэх кыыллары көрүү билигин оҕолорго бу бэлгиэтэр зоопарка арыйаллар дии. Горныйга билэбин арыйбыттар этэ. Сотору кэминэн биһиги скайпынан холболнуохпут. Хаҥалас улууһун өттөн орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Ванесса Ксенофонтова бу оскуола оҕото дьоҕус ферма арыйбыт эбит, ону эмиэ сиһилии билсиэхпит, көрүөхпүт, кэпсэтиэхпит. Онтон билигин эти хааны уһугуннаран, чэбдигирэн, пожалуйста, хамсаныылары түптүк. Үтүө сарсыарданнан саҥа күммүт үүннэ, саҥа күнү хэрээккэттэн саҕалаан, күммүтүн таһааралаахтык атаарыаххайын. Хаҥалыаххайын илиибитин өттүкпүтүгэр уонна төбөбүтүн эргитэбит уҥа-хаҥас. Хаҥалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Илиибитин иннигэр-кэннигэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Халҕы илиибитин өттүкпүтүгэр атахпытын киэҥник тутабыт уонна уҥа-хаҥас түһэбит. Биир, икки, биир, икки, үчүгэйдик уунан биэрэбит. Биир, икки, биир, икки. Халҕыы барабытын илиибит өттүкпүтүгэр уонна атахпытын тас уонна ис өттүтүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Халҕыы приседание диэн эрчиллиини оҥоробут. Атахпытын киэҥник тутабыт. Ол эбэтэр приседаниябытын ыстаныылаах оҥоробут. Саҕалаабытыбыт. Биир, икки, үс, аҕыста оҥоробут. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Халҕыы тобукпутун үөһэ көтөҕөбүт уонна туора көнө атахпытын быраҕабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Уларытабыт. Биир, Икки, үс, үчүгэйдик тыынабыт. Түөрт, биэс. Манан бүгүҥҥү хэрэккэбит түмүктэнэр. Чэгиэн чэбдик буолун. Чэгиэн чэбдик буолуҥ, сарсыарда аайы бу курдук хамсаныылары түптэҥҥэ тэһиги туруккутун бөҕөргөтүҥ диэн этэбит. Оннук. Онтон дьэ биһиги бу хамсаныыга киириэхпит иннинэ эһиэхэ иһитиннэрбиппит окудук оскуола оҕото дьоҕус ферма тэрийбит диэн ол курдук билигин биһиги Skype нөҥүө Ванесса Ксенофонтовна кытары холбонобут кини Хаҥалас улууһун Өктөм орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Ванесса үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ Ванесса эйигин бу чаҕылхай сайыҥҥы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьэ бу эн зоопарка тэриммиккин. Хайдах саҕаламмытай барыта уонна хас кыыл баарый? Бастан 12 ааспыттан саҕалаабытым. Онно чэ балтым күнүгэр икки крови бэлэхтээбиттэрэ. Онтон сааҕылаан ол барытын кыылларынан дьарыгырбыта. Оттон билигин миэхэ икки фазан, икки коза, икки баран уонна биэс кууруссалар, алта хаас, индюктар уон уон иккилэр уонна биэс кролик. Тыый. Дьэ бу кыыллары хантан ылыҥ бу фазаннары игин хаастары? То фазаннары, хаастары им барытын сымыттан таһартан ол элбэтэбин инкубаторда. Ото бу маннык дьыаланы тэрийдиэн эйиэхэ ким сүбэлээбитэй? Онно бэйэм кыыллары сөбүлээммин ийэбэр проект суруйбутум, онон дьэ хайаан то ийэм миэхэ көмөлөспүтэ. Онтон бу сайынын биллэр дьыала холобура халгыҥҥа сылдьаллар, киэҥ сиргэ сылдьаллар. Кыһынын эн хайдах көрөҕүнүй, харайаҕыный бу кыылларгын? Кыһын мин хотоҥҥо тутабын, онно күҥҥэ тымныы күннэргэ күҥҥэ түөртэ биэстэ иһин оттобут. Аха, дьэ тугу аһыыллар эбитий, астарын иһин хайдах хааччыйаҕыный? Антон эрдэттэн хуоттанабыт, онно хуоттанан баран биирдэ чэ араас корм, лептиз, араас арааһа барытын атлаһабыт. Ороскуоттаах иин баҕайы буолбатах да, Ванесса? Наһаа ороскуота суох. Ороскуота суох. Ото Ванесса бу маннык дьыаланы тэрийии диэн эйиэхэттэн бу туох эрэ научнай үлэ дуу, эбэтэр грант сүүйбүтүн дуу? А, научнай үлэ. Сөп уонна сөп онтон бу олохтоохтор кэлэн көрөллөрө буолуо дии. Оҕолор интэриэһиргиир оҕолор игин. Аһаа, кэлэн көрөөччүктэр, оҕолор бары кэлээччиктэр онно кыл казалары, барааннары барытын аһаталлар, эмириэллэр игин. Контактный зоопарк курдук өчөрүллэрбит. Оттон эн Ванесса итинник гынан өттөһүн биир хаһаайыстыба тэринбитчэ иһин биир тугам бит дохуот аахсыахтаах буллаан. Дьэ хаттон ити индюктаргын игин атылыгын ду? Аха, индюктары, кустары, хаастары барытын атылыыбын. Ты блин кустары оток дьэ быһаас эрдэ атлаабыт буолуохтаах кытыччоҕун оччотугар. Көрүөххэ эрэ фермаҕын көтөрүөххүн сөп да бу төлөпүөҥҥүн эргитэҥҥин. Төһө улахан иэннээх сир эбитий? Дьэрэ. Билигин биһиги быһа пииргэ бу Хаҥас туһун Өктөм нэһилиэгин кытары холбонобут. Манна Ванесса Ксенофонтова бэйэтэ бу дьоҕус ферма тэнинэн үлэлиир эбит. Бу кимнээх кроликтар? Бу кимнээх? Бу оҕо төрөөбүт төрөөбүт кролик олорор. Тыый. Хас оҕолооҕуй? Оҕо төрөөн баран. Пока что первородка, но биир оҕолоох. Бу индюк. Тыый. Ааттардыгын аат иҥэрэҕин игин дуһуохту. Ааттыыбын аһаан. Онно пока что бу көтөрдөргө эн ааттара хуохта. Элбэх көтөргө ааттара хуохтар диye. Индюк туох туһанааҕаларый Ванесса? Индюк эт. Э, Маракка. Дьылҕата биллэ сылдьар. Хас индюктаах индюктаахпын диэтиҥ? Бу манна 11 штука индюк оҕото. Тыы. 12. Ханнык кэмҥэ холбор атылыыгын итинник көтөрдөрү? Араана. Сымыттан таһаардым да, онно оҕолорун атыылыыбын. Э, очотугар инне өктөмгө төһө элбэх киһи иитэр индиогу? А, өктөмҥө ким да ииппэт. Э, ким да иип. Атын хирдэтте кэлэн алалар да? Аха, соҕуруттан эн мы такастыбын куораттан эн атлаһабыт. Ээ, сөп, сөп. Онтон төрөппүттэриҥ игин көмөлөһөллөр да, холобура, эн бастаан бу тэринэргэр туох күүс көмө буолбуттара буолуо диэсин биир Ванесса. Аха, күүс көмө буолбуттара. Бу уйаларын оҥороннор игин. Ото бу кыыллары көрүү истии диэн хин бэйэтэ туора ирдэбиллэрдээх буолар. Маныаха эн кимниин сүбэлэһэҕиний? Дьоммун кытары, ийэбин кытары. Бэтэринээр иин кэлэн көрөр Онно буолуо да? барыта Аха, барытын көрөллөр. Онтон бу быйыл оскуоланы бүтэрэр эбиккин дии. Инникитин туох былааннааххыный, Ванесса? Уонна иһин биир үөрэххэ киирэр киирэргэ былааннанарыҥ буолуо, кыылларгын иһин кимиэхэ хааллараҕыный? Бу Өктөмтөн ханна да барбаппын. Ээ. Бартын бу манна. Аха. Ой, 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 ой. Курса бөҕөттө. Бу бу перепелка диэнтэ да? Хо, бу барыта курсалар. Курсалар. Ээ, курсалар. Аха. Элбэх курса баар эбит дьэ. Дьабан селох улахан киэҥ хаһаайыстыбалаах көтөн бу маннык бэйэҥ хаһаайыстыба тэринэр иккинэ бэйэҥ бэйэҕит дьиэ кэргэн хаһаайыстыбалаах этэ эрдэ? Хо, бэйэбэ хаһаайыстыбатта хо тибит. Ой. Наачы. Ванесса яха махтал баһасырда олус бэйэҥ дьоҕус зоопаркаҕын көрдөрбүккэр. Олус үчүгэй эбит дьэ. Хаһаайыстыбалаах эбиккин, инникитин дьэ өссө кэҥээтин, өссө элбэх кыыл баар буоллун. Уонна дьэ бу Ванесса холобурунан араас да улуустарга маннык зоопаркалаах оҕолор баар буоллуннар. Оннук оттон ха бу оскуола оҕото диэбэккэ бэт үчүгдүк эбэрэллээхтик бу хаһаайыстыба тэринбэ хата үчүгэйбэтик барнастыбыт эппиэттиир бэтт. Ханна үөрэххэ бараҕын диэтэхэ хоох өктөмүттэн барбаппын диэтэхэ. Барбаппын Инне дьон оттон ити курдук ити хас биирдии эдэр ыччат инник бэйэтин төрөөбүт дойдутун, нэһилиэгин кэскилин токуйдаан инник хаһаайыстыба тэринэн олус эрдэттэн хаҕалаан оттон дьэ кэлин өстүл хан кэҥэттэн бүтүн улахан фермаҕа кубулуйан сөп буолааччы. Ити курдук оттон хас нэһилиэк аайы араас дьарыктаах оҕолор бааллар. Биһи WhatsApp симитигэр эһиги ыытыаххытын сөп. Биһиги ити курдук билигин то сибээскэ ханна хайа баар муннукка тиийиэххитин сөп чи куйаар сибээһинэн ситиминэн онон эһиги харса суох биһиэхэ интэриэһинэй дьарыктаах оҕолору дьону ыытыҥ диэн көрдөһөбүт. Онтон Дьокуускайга саҥа дьиэлэр күн-түүн элбии тураллар, дьэндэйэ тураллар. Маныаха аныгы олоххо ирдэбилинэн дьиэ алын мэндиэмэнигэр парковкалаах буолар. Бу машина место диэн билигин бас билээччи бэйэтин аатыгар оҥотторуон сөп эбит. Онуоха дьэ кадастровый учуокка хайдах, хаһан, ханна туруоттарабытый бу туһунан Саха Республикатын кадастровай палата отделын салайааччыта Наталья Трофимова биһиэхэ ыйытыыбытыгар хоруйдуур. Бу 2007 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Хоконголар киириэҕиттэн машина место бэйэтэ самостоятельный объект недвижимости курдук оҥоһуллар буолбута. Өскөтүн ити законҥа уларыйыы киирэ илигинэ машина место долевой собственностька оҥоһуллар буоллаҕына, билигин собственник бэйэтин бас билиитигэр оҥотторуон сөп. Кимтэн да көҥүллэппэккэ атыылыан, бэлэхтиэн, арендаҕа да сдавайдыан сөп. Ити хорох дьоннор буккулланнар ити на квартирный дьиэ иннигэр били автостоянкалар баар буолаллар дии Олор машина место диэн ааттамматтар. Ити дьиэ придомовой территорията. Ити машина место объект недвижимости быһыытынан дьиэ иһигэр эрэ баар буолуон сөп. 2000 уһайттал кэнниттэн ити машина место ити дьиэтэ тутуллубут буоллаҕына ити олохтоох дьаһалта эбээһинэһэ буолар, кадастровый учуокка туруора. Ити олохтоох дьаһалта бэйэтэ органы регистрациялар ити сиргэ то заявление туттарар на кадастровый учет. Ити бэйэтэ бигэргэппит докумуонун кытта ити разрешение на вот объект эксплуатации диэн ааттаах. Ону тэҥэ технический план туттарар. Технический планы кадастровый инженер оҥорор. Застройщик бэйэтэ хакастыр технический планы. Технический плаҥҥа ити дьиэ туһунан информация барыта киирэр. Кадастровый учетка турбутун кэнниттэн собственник уже ити туох заявление туттарар на регистрацию права. Машина место эти границалара проектной документация быһыытынан оҥоһуллар, эбэһээт разметкалаах буолаллар. Машина место кыра уонна улахан кээмэйэ Минэкономразвития России прикаһынан бигэргэтиллибитэ эмиэ 2017 сылтан. Минимальный размер примерно 10 квадратный метр курдук иэннээх буолар. Улаата уһуна 5,3 метрэ, кэтитэ 2,5 метрэ буолар. Онтон максимальный размер буһуттан ыла хааччаҕа суох. Бу интэриэстээх киһи заявлениетын МФЦ нөҥүө туттарыан сөп. МФЦ нөҥүө туттарар буоллаҕына, если кадастровый учет на регистрация права туттарар буоллаҕына, болдьоҕо 12 күн. Онтон буоллаҕына иккис туоҕа туттарара туох электронно официальный портал Росреестр туттарыан сөп. Онно болдьоҕо эмиэ икки кадастровый учет на регистрация права туттарар буоллаҕына 10 күн буолар. Онтон үһүс буоллаана способа буоллаана почтаннан бии головной офиспытар на Колокоска 28 туттарын сөп. Күн күлүмүн бүгүҥҥү өрөгөйө саҥа күн үүмүтүнэн биһини кытта бииргэ буолуҥ, элбэх сонуну, сибиэһи сонуннары уонна иһитиннэриилэри биһини кытта истиҥ, билиҥ, көрүҥ. Ону уонна көрөөччүбүтүгэр эһигини барыгытын ыҥырабыт аҕыс 94 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир манна эһиги бэйэҕит туттан дьахаллааҥы туруга хайдаҕын туох онуннаахытын биһиэхэ үллэстэн ыытыаххытын сөп уонна биллэн турар бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ төрөөбүт күннээх ситиһиилээх дьонноох эргэлээх буолаххытына эҕэрдэ тылларын бу нүөмэр нөҥүө аныаххытын сөп. Билигин республикабытыгар туох сонун баарый? Күн-түүн биһиги информационнай сулууспабыт кэллиэгэлэрэ күн ахсын үлэлииллэр-хамныыллар, саҥа сонун туоһулууллар сэрэ көрүөххэйиҥ. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сырданан. Туймаада киэҥ хочотугар кыынньар кымыһы көөнньөрөн эрэллэр. Кымыс хаһаайыстыба биэһонча сыспай сиэллээҕи иитэр, итинтэн отуччата биэ. Билигин сэттэ биэни ыан эрэллэр, ыһыах саҕана өссө икки үөрү эбэн биэриэхтэрэ. Биэлэри ыһыахтарын үс-түөрт чаас иннинэ кулунчуктарын арааран, эбии хаталлар уонна ыпсылҕаҕа үүрэн, үүрэн киллэрэн ыыллар. Биир биэттэн биир балтараа литрэ үүт буолар, кымыс хаһаайыстыба саха төрүт утаҕын кымыһы көөнньөрбүтэ быданнаата. Григорий Нестроев урут Сахаплем хаһаайыстыбаҕа эмиэ оннук дьарыгырара, кэлин уола баһана хаһаайыстыба тэринэн, биэлэрин быйыл ахсынньыга диэри ыан баран ыыппыттара. Уонна мутукча сыллан, сир көҕөрөн, бэҕэһээҥҥиттэн түбүккэ түстүлэр. Сырыы аайы барыларын үөрэтэ сатыыбын, атыыр бары кэриэтэ гыналлар. Онно ол быйыл икки эдэр биэни киллэрбитин ити биир ыанна, атаан таттарбата, почти иккис күнүгэр бэҕэһээ таттарар этэ. Биир биэбэ була олох бэриммэтэ. Башы бу ыксаккабытын барытын тоҕус төкөн, өрүттэ көтөн кыайан ыбатыбыт. Эдэр биэ. Нааҥларыттан араһанай. Бу холобур кэрэчээнэ диэн биэн турар. Постоянно хаамы үүттээх бу. Холобур бу икки чаас устата баччаны биэрдэ. Бу кэрэчээнэ диэн 15 саастаах. Ити Кыыдаана диэн. Кыыдаана эмиэ уон төрдө уон үһэ. Түмэл үлэтин хамнаһын саҥардыы, тэтимирдии, күннэтэ аныгы технологиялары туһанан, саҥа ньымалары олоххо киллэрэн көрөөччү бары араҥатын угуйуу. Музей экспонат турар сирин быһыытынан эрэ буолбакка, киэҥ эйгэни хабар, үгүс өй-санаа алтыһар саҥа идиэйи төрөөн түмүллэн тахсар, диилии сомсор аныгы былаһаакка буолуохтаах. Бу туһунан бэҕэһээ Дьокуускайга Якут музею Фест диэн музей специалистэрин иккис республикатааҕы фестивалыгар ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ музей в онлайне уонна музей и развитие территорий диэн икки сүрүн былаһаакка үлэлиир. Кэпсэтиини Владивосток уонна Екатеринбург куораттан ыҥырыллан кэлбит спикердэр ыйан кэрдэн ыытыахтара. Бүгүҥҥү эпидемиологическай балаһыанньаны учуоттаан тэрээһин улахан аҥара онлайн ньыманан барыаҕа. Система музей и развитие территории диэн ол курдук дьэ бу музейдар социокультурнай трансформация кэмигэр бу дьоҥҥо сэргэҕэ олохтоохторго хайдах быһыытынан көстүөхтээхтэр кинилэр кинилэр бу экспонат эрэ мунньуллар сирэ дуу эбэтэр атын холоро дьон кэлэн сынньанар сирэ буолалларын ол вопроска эппиэттээһин эппиэттээһин буолуоҕа бүтүн республикаттан сүүстэн тахса киһини күүтэбит ол курдук хааччахтааһынынан сибээстээн манна очный форматка аҕыйах киһини ыҥырдыбыт онтон атын атын өттүлэрэ бу бүтүн республикаттан Zoom платформаҕа холбонон трансляцияны икки күн көрүөхтэрин сөп. Манчаары оонньууларыгар диэри баара суоҕа ыйтан ордук кэм хаалла. Спорт бөдөҥ тэрээһинигэр кыахтаах кыттыахтаах спортсменнэр төрдүн бырыаннара быһыы икки компанияны номнуо ыллылар. Оонньууларга диэри кыттааччы барыта вакцинаны толорулбут буолуохтаах, оччотугар эрэ улууһун чиэһин көмүскүүр кыахтаах. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар бөдөҥ спортивнай тэрээһиҥҥэ биллэн туран элбэх үп-харчы ирдэнэр. Инники ыытыллан кэлбит оонньууларга спонсордар сүҥкэн көмөнү оҥорбуттара. Бу да сырыыга оонньуулары үрдүк таһымҥа ыытар инниттэн үп-харчы боппуруоһа элбэҕи быһаарыа. Маныаха тэрийэр бөлөх күүс-көмө буолар тэрилтэлэри биирдиилээн дьону суруналыыстарга билиһиннэрэр сыаллаах пресс-конференцияны тэрийэн ыытта. Спонсордар киллэрбит кылааттара суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Хас биирдии улахан тэрээһин биһиэхэ бюджет уонна бюджеттэн үпкэ хачыга ыытыллар. Ол бюджеттен битин биһиги спонсордарбытын, партнердарбытын кытта үлэлээн булааччыбыт. Ол гынан баран бу ковид ыарыы туран тэрилтэлэр бары эмиэ ыарахан балаһыанньаҕа дьар буоланнар быйыл үрдээх ыарахан буолла. Бу оонньууга үп хаччы хомуйааныгар үлэ күүскэ бара турар 15 миллион хомуйуохтаахпыт. Вот олиһин булаанатын улахан диэн этиэххэ наада. Пока оттон наһаа элбэх оһох спонсордар биһиэхэ көмөлөһөллөрүн биллэрдилэр. Аны илиһин үлэбитин салгыы ыытабыт этэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Эситэгүл үмүт үтүө сарсыарданан саҥа күннүн бииргэ буолун биһиги номнуо ыалдьыттарбыт студияҕа бэлэм олороллор. Оннук ол курдук биһиги тулалыыр эйгэни харыстыыр араас акциялар биллэн турар даҥа биэбитигэр үгүстүк ырдатааччыбыт. Ол курдук бүгүн биһиги Оберегай диэн экологическай акция туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха Саха энерго акционерное общество инженердара Аял Атласов уонна Сардана Неустроева бүгүн хастады биһиэхэ ыалдьыттыыллар үтүө хастаданы. Үтүө күнүнэн. Оттон бу Оберегай диэн оттон билигин хайдах орууларынан көрөллөр манна оттон берег диэн тыл олох улаатыннара. Аха, олох уйан биэрбиккит. Бу туох халлаах Экологическай бу бөҕө хомуйуу акцията буолар биллэн турар дии. Эһиги сүрүн уратыгыт тугуй? Уонна хаһан саҕаламмытай бу акция? Оберегай диэн вообще экологическай туохха Русгидр тэрийбитэ. Сыала-сорго диэн биһи бөҕү хомуйааһын, ыраастааһын, биэрэктэри уонна уу таһынааҕы сир уотун буллаадьа. Сүрүннээн. Сүрүннээн. Опсайынан ити акция биһи Саха энергоҕа бастакытын буолар. Онно 20 сылыгар акциятыгар э тугугар Саханерго 100 сыллаах юбилейга юбилейгар аналлыбыта. Ол онон аны бүгүн дьэ үлэһиттэр тахсар. Төһө элбэх буолан дьэ бүгүн бу акцията хаат? Бу тэрээһиҥҥэ Сахаэнерго 23 оройуонугар баар филиаллар бары тахсыахтаахтар. Уонна Биэрэкэр кинигэр баар бөҕө хомуйаннар спотник тахтахтар. Онтон бу тоҕо анаан-минээн бу биэрэги таллыгыт? Холобура, ханнык эрэ дойду холобуругар олоҕурдугут дуу, эбэтэр хайдах дуу? Отто Даркылаахха биин тахсыахтаахпыт субботниктыы. Онно кыһын ити суол өрүс туоруур суол арылларынан ааһар. Онон саас дьоннор шашлыктыы тахсаллар, күүлэйдии, онон бөх мунньулан хаалар. Именно ити сиргэ. Онно итиннэ хаар ууллан да хайыыр ууга түһэн өрүһү киттитэр. Ону биһи бу акцияҕа тахсан ыраастыахпытын, хомуйуохпутун баҕарабыт. Хор бүгүн бу Даркылаахха буолар тэрээһиҥҥэ, хобуту бу Дьокуускай куоракка хобулаан көрдөххө, билигин тэрилтэҕититтэн хас буолан бараар сылдьаҕыт? 15 киһи буолан бараар сылдьабыт. Дьахтарыттан, эр киһиттэн тутулуга суох. Тутулуга суох. Оны бу бүгүннэн эрэ түмүктэнэн хаалар дуу, эбэтэр инникитин өссө былааннаахыт дуу? Хаҥ хааланнаады бу. Биһиэхэ бастакытын. Ону будущем эмиэ инник продолжайдан иһиэхпит диэн. Тэрилтэҕит туһунан дьэ бу 20 сыллаах үбүлүөй көрсөөрү сылдьаҕыт дии. Онно дьэ туох былааннар инникитин баалларый, төһө үлэһит баарый? Саханерго үрдүнэн 2505 тыһыынча үлэһит бар. Хүрбэ этиллибитин курдук Хүрбэ үс оройуонунан филиалларга арахсан үлэлии сылдьаллар. Тэрилтэбитигэр айылҕаны харыстааһынынан дьарыктанар бөлөх баар. Бу бөлөх экологическай сокуон, государственнай уонна корпоративнай нормалары тутуһарбытын хонтуруоллуур. Онно үлэһиттэргэ экология иннигэр эппиэтинэстээх буоларга үлэ ыытыллар. Дьэ, уотунан хааччыйар тэрилтэ буолар буоллаа дии Саханерго манахыттан эһиги инженер идэлээх үлэлиигит манахыттан дьэ эһиги үлэҕит сүрүн соруга туохха хатар? О тугунан эһиттэн туох ирдэнэр инженердэртэн? Инженер диэн үксэ расчетунан хайыыбыт. Ити потребление электроэнергияны көрөбүт, теплоэнергия, он расход топлива үксэ. Ол основной тохпут болар, ол инженердэр диэн ону хайыыллар, контроллууллар, хайын көрөллөр диэн курдук. Ото билигин дьэ оскуолаларгыт бу оскуолабыт үөрэхтэрин дьыла түмүктэннэ, оскуола бүтэрээччилэр да үгүстэр маныхаттан үүнэ сыда көрөн баран аа чахчына бу саханарга баран үлэхпин диин диэхтэрин хөп була. Маныхаттан дьэ бу оскуола бүтэрээччи тугу сүбэлиэтигит ханнык предметтэри туттары ханада ханна үөрэххэ барар ханаданы эһиги коллегаҕыт буолар курдук. Энергетика өттүнэн үөрэххэ барыахтарын син а так мин бэйэм инженер-эколог диэммин экология өттүнэн сыһыаннаахпын уонна вот айылҕаны харыстааһын бөлөҕүгэр киирсэбин. Вот онно онно сүрүн дьарыкпытынан буолар айылҕаны харыстааһын, сокуон но тутуһааһын экологическай өттүнэн хоромньулаах дьайыыны ачтыы буолар. Ол курдук Саханергаҕа билигин 21 күн уонна икки тыал көмүтүнэн үлэлиир станциялардаахпыт. Кинилэр били салгыҥҥа парниковай эффект үөскээһинин ачыталлар. Ну, күчүй кинилэртэн онон хоромньулара аччыгый буолар. Дьэ, кырдьык даҕаны бу айылҕа харыстааһыныгар эн ыкса ситимнээх эбиккин бэйэҥ. Дьэ, бу Эн олох көрүгүнэн ааһар акция болар эбит. Оччотугар тылынан үлэлиир станциялар бүттэн ханан баалар? Тылынан үлэлиир станция биэхэ икки штука бар. Эти Булунскийдарга бар. Тиксиге. Тиксиге. Булунскай райоҥҥа Тикси диэн тохха бар. Бөһүөлэккэ баар. Бөһүөлэккэ. Ити курдук энергетика итинник араас идэлээх дьон кэлэн кыттыахтарын хөп бэл диэтэрөттөн бу айылҕаны харыстыыр анал бу хулуспаха кытарыттан бу хардааны курдук кэлэҥит бу оскуола бүтэрээччилэр миҥиттэн кэлэн кыттыаххытын сөп. Бүгүн астыды биһэ кэлэн дьыттаабыкытыгар биһи хардаанлаах айалга махтанабыт, отто бүгүҥҥү акцияҕа бэрт таһарлаахтык ааһарыгар, онуттан эһигиттэн холобурланнар атын тэрилтэлэр эмиэ бу курдук үтүөнү оҥорор, тулалыыр гына харыстыыр акция кыттаһаларыгар биһиҥирэбит. Оннук это челлендж да быһыытынан бу тэрилтэ тэрилтэлэргэ бэрсиһэн курдук акция эмиэ Этэргэ вызов юморга хөп. Биһи мана растаатыбыт эн тугу ханныгы растыгын диэн ханныгы тэрилтэҕэ биэрэбит диэн эмиэ сөп. Дьэ, оттон бу күннэргэ кыдьыктаҕына аан дойдутааҕы айылҕа көмүскэлин күнэ бэлиэтэниэхтээх. Манан сиэттэрэн айылҕаҕа сылдьан хайдах сөптөөхтүк дьаһаныахха сөбүн туһунан Добун Иванов кэлэр устуутугар көрүөххэ. От-мас көҕөрөн, сайыммыт кэлэн, дьон сэргэ айылҕаҕа талыстылар. Ото биһиги саха буоларбыт быһыытынан айылҕаны кытта ыкса сибээстээхпит. Онон биһиги бу тылылыыр эйгэҕэ убаастабыллаах сыһыаннаһарбытын умнуо суохтаахпыт. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллилэр туристическай сирдьит Егор Егорович Кирсанов уонна Юные искатели клуб салайааччыта Максим Мартович Спиридонов. Бу летняя форма диэн буола була диэн кырты көрдөрдөххө боростуой бу маннык чараас буолар бу маннытынан буолан холобур киһи итигэ улахан итилэргэ тириппэт уонна оттон хаамай тугу диэн бу туох баар этиҥ барыта хабыылаах буолаа дии бу повязка буоллаҕына холобур барытан туһалым миэхэ бар сөп тоҕо бу клеш клештаах киһигэ тиийдэххинэ холобур баар дии ханна ойууга оны холобур маннык кэтэн бараҥын маннык саман кэбиһэҕин буолаа дии уонна буоллаҕына бэргэһэн кэтэн кэстэххэ бу кэннилээҥҥэ өттүҥ барыта сабыллан хаалар. Атах таҥаһыгар киирдэххинэ, бу маннык летний берцы диэн бар облегченка, холобур таҥас, ону киһи били тоҕо уһун сотолооҕу кэтэһдьэм диир булахына, холобур бу бөх даҕаны ханна эмэ кутугар үөн-көйүүр киирбэтин наада. Бэйэбитин кытта лейкопластырь, перекись водорода, ген постоянно дьаһайа бу смекта, бу ону кытта тэҥэ була бу лейкопластырдары, уонна самай бэйэбэр наадалаах эмтэри. Бу ис эмэ, зеленка, Оннотон төбөмө наардьаһа холобур уот оттор буоллаххына несанкционированный буола була дии. Мээнэнтэ оттор буоллаххына холобур штрафтаныаххын сөп улахан суумаҕа. Оннук сокуоннар тахханна уже үлэлии тураллар. Онтон син бир оттон били киһи ойуурга сылдьан аһыыр аһыыр даҕаны оттон туммут буолан ирэр түгэнигэр син бир көстөр оттон наада. Ол отторго була бу бастан туран бу маннык туох иддэрэ бу хаппыт масардаах дии. Бу манныктарын бу ыраастаан хара херин таһааран. Онно бу костюрун диаметры боллаҕына метр да метр буолуохтаах ота муннук оҕус. Киэҥ бул. Ону хонхолоо бу кэлбитэ баар батта дии. Бу таһаарыҥ маннык бу баррикада курдук оҥороҥҥун эн тугун уота били барбатын курдук оҥорон кэбиһэҕин. Бу өссө кумахтаах буоллаҕына өссө шү манныгын холобур дириҥэ 10-15 сантиметр буолуон наада бачча курдук. Оттон костер оттогор уну палаакка туруору буоллахына палааккан буоллаҕына бу хаамы караты 3 метр буолуохтаах. Төһө даҕаны буолтун иһин тэһмиэтиэххэ наада буолар. Биһи билэ элбэх оҕо дьону кытта сылдьым, оҕолору кытта сылдьар буоламмыт, бу уборное место диэн хэп, эн бии баар буолуохтаах. Холобур, лааҕыртан, эн турар сиргиттэн хүббэччи метрэ, отуччу метр ыраах буолуон наада. Уонна биир сиргэ баар буолуон наада барыта. Пакетын сразу уокка бараҕын уматан кэбиһэр, ким эрэ буоллаҕына улахан дьаама хаһан онно хайман төттөрү кэмин күһэн. Онно гынан аата суох. Бастаан туран бу илдьэ кэлбит бөххүн, бэйэҕин кытта илдьэ бараҥҥын бу дьиннээх бу мусорга дуу, бөх быраҕылар илдьэ бараҥҥын быраҕыахтааххын. Бу сахалар айылҕаны кытта ыкса сибээстээх буоларбыт быһыытынан, бу айылҕаҕа туох сиэрин-туомун тутуһан сылдьыахтаахпытый? Онтон бастатан туран, тугу барытын иһин биир били хака хака буоларбыт быһыытынан биһи туох баар сиэри-туому барытын тутуһан сылдьарбыт ордук. Хаһан даҕаны лабаалары, туохтары мээнэ хаһан да тосту тыыппаппыт. Тохтубут барытыгар иһин биир бу биһи айыыларбыт, иччилэрбит иһин биир бааллар диэн аха. Биһи хаһан даҕаны хири ыламмыт адьатан барбаппыт. Ыллыбыт, аан бастаан били көрдөһөн, ааттаһан бу маннык ыаллаахпыт, маннык тугу хайыырбытыгар, билин көстөр отторбутугар диэн көрдөһөбүт. Бу маннык гыммаппыт, биһиэхэ туох да куһаҕаны оҥорбоппут, барарбытыгар син биир төттөрү көннөрүөхпүт диэн баар. Аан бастаан биһи маннык туох оккооччубут, онтон кириэс курдук. Ону оккон бараммыт дьэ биирдэ иһирбитин дьэ алдьатан барааччыбыт. Ол курдук күнү доҕоттор, бу сайыммыт кэлэн, сайыҥҥы сынньалаҥы бары туһалаахтык атаарыаххайыҥ, сүүрэн-көтөн, сынньанан, табаарыстарбытын, семьяларбытын кытта элбэхтэ сылдьыаҕыҥ, оннуттан сибиэһэй салгынан тыынан бу кыһыммыт эмиэ чугаһаатар чугаһаан иһэр, кыһыммытыгар бэлэмниэххэ, оннуттан бэйэбит кэнниттэн ырнаар ырааһы хааллара сылдьыаҕыҥ, уонна бэйэбит бөхпүтүн куруутун сөптөөх сиргэ быраҕа сылдьыаҕыҥ. Куруут һиэр-туом диэни умнубакка киһилии, сиэрдээхтик бу сылдьаргытыгар көрдөһүөм этэ. Сайыҥҥы сылаас күннэри туһалаахтык атаарыҥ. Көрсүөххэ диэри! Саха энерго үлэһиттэрэ бу биһиэхэ бараары олороннор олус үчүгэй футболка бэлэхтээтилэр, аахсыйаҕа кыттыҥ диэтилэр. Дьэ бараммыт бүгүн бөх хах хомуйар бутто. Иннигин ырбытты буолала өҥүрүк куйааһы кэтэһэн тураммыт оттон Русгидро акциятыгар кыттыһаммыт ити курдугуттан биэригэр аастыыр чэбдигидьиөлэргэттэн тэрилтэлэр эмиэ кыттыһыаххытын Ото тэрилтэлэр эрэ буолбакка мин санаабар хас биирдии киһи бу олорор дьиэтин таһыгар, тэрилтэтин таһыгар бөҕүн хаҕын иһин биир хомуйа сылдьыахтаах дии саныыбын. Оччоҕуна киһи бэйэттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Булара эргини харыстыырга ити курдук акциялар күннэтэ ыытыллаллар. Оттон билигин биһиги дьэ оҕолор сайыҥҥы сынньаларынан туһунан кэпсэтиэхпит. Маныаха оттон оскуола бүтэрээччилэргэ ити саха тэргэ үлэһиттэрэ сүбэлээтилэр. Ханнык идэҕэ баралларын онтон Манна билигин буллаҕына биһиги Михаил иһитиннэрии баар эбит. Саха сирин бырабыыталыстыбата оҕо сынньанар усулуобуйатын тупсарыыга 15 лааҕырга 5 мөлүйүөн солкуобай сууманы ыытта диэн бу Сахара сырдаттан бүгүнү иһитиннэрии көтөн кэллэ. Дьакыдьыктаҕына билигин лааҕыр эргэ лааҕырдар эмиэ бааллар дии. Ону тупсарыыга, дьиэтин саҥардыыга эмиэ били үп-харчы көрүлүнэ диэн эмиэ олус үчүгэй иһитиннэрии кэллэ. Оннук оттон биһиги оҕолорбут аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир условияҕа сынньаларын хааччыйар инниттэн бу маннык дьаһаллар ылыллаллар. Мантан бүгүн биһиги дьэ Сосновый бор диэн лааҕырга бу сынньанар уонна доруобуйатын чэбдигирдэр киин методистара биһин биһиэхэ ыалдьыттылар. Ол курдук Айталина Заревняева уонна Дария Игнатьева үтүө Үтүө Дьэ, билигин үгүс төрөппүт мунахсыйара ыйытылаах болу, хайдах быйыл лааҕыр тэриллэрий, ханна суруттарабыный, хайдах Эмиэ маннык төлөпүөн нөҥүө олоробун дуу, дьэ илэбэйбинэн кэлэбин дуу диэн. Быйыл хайдах үлэлээн саҕалаатыгыт, Айталина Андреевна? Бу быйылгы сылга биһиги оҕолору бэйэбитигэр ыҥыран үлэлии олорбуппут. Билигин буоллаҕына кылгас кэмҥэ бу онлайн курс диэн буола турар. Ол кэнтэн бу бэс ыйын хүббэ үс күнүттэн бастакы сменабытын саҕалыыбыт. Я гражданин мира диэн бу сосновый бор тэриллиэҕиттэн быһа буола турар сменабыт бар традиционный хылаайы буолар языковая смена тыл, тыл үөрэтиитэ английскайтан хаҕалаан бу корейскай китайскай били КМНС тылын кыттары үөрэтэллэр. Долганскай, Эвенкийскай диэн сыллата. Бу дьэ быйыл хас оҕону хабар былааннааххыт? Быйыл былаана биир сменаҕа биһиги бу аһаҥар дэбилинэн дии 75 бырыһыан оҕону оҕо киириэхтээх. 100% буолбакка, 75%. Ол иһин онлайн дуу? Оһуох биһиэхэ бэ офлайн. Бэйэбитигэр кэлэн олороллор. 135 оҕону биир смена аҕалабыт. Ол курдук хайын устата биһиэхэ бу я гражданин кэнниттэн легенды танца буолар. Бу буоллаҕына үҥкүү смената. Ити хаас чыгылаларга? Бу от ыйын 16-тыттан атырдьах ыйын 6 күнүгэр дылы буолар. Бу онно бу классическай үҥкүүттэн аныгы современнай үҥкүүгэ дылы барытын үҥкүү көрүҥүн арааһын барытын үөрэтэллэр. Баатыллар буолаллар, күн аайы күрэхтэһиилэр игин диэн. Онтон атырдьах ыйыгар атырдьах ыйын 10 күнүттэн 30 күнүгэр дылы я инженер диэн техническай смена буолар. Оттон бу лааҕырга дьэ сурутуу хайда быһыылаахтык барыай? Билигин төһө ыарахан кэм буолтун иһин биһи бу оҕолорбутугар сайын хынньалаҥнарын тэрийээри олорорбутуттан бэйэбит эмиэ олус үөрэбит, оҕолорбут эмиэ долгуйа кэтэһэллэр, бары бэлэмнэн сылдьабыт. Быйылгы сайын уратыта диэн төрөппүттэр сайаапканы портал нөҥүө биэрэллэр. Урукку курдук кумааҕыннаан иҥин сайаапка хоруйан туттарыы диэн суох. Билигин Е услуги диэн нуччалыы эттэххэ портал образовательных услуг Республики Саха-Якутия диэн порталга киирэннэр сайаапка ыыталлар. Манна хайысхатыгар направление на отдых и оздоровление детей диэн хайысхаҕа киирэннэр толороллор. Форма бар. Да, форма бар. Онно киирдэхтэринэ, бу порталга киирдэхтэринэ, төрөппүтү автоматически госуслуга личный кабинетигэр көһөрөн кэбиһэр. Оччотуттан бу маннык порталын үлэлииргэ тулааты госуслугаҕа биһиги эрдэттэн регистрациялаах Эрдэттэн регистрациялаах, логиннаах, парольдаах буолуохтаах. Бэҕэ личный кабинет. Онто хобу ол киирдим, аны дьэ толордум. Ааппын, уолбун, төлөпүммүн, оҕом төрөөбүт күнүн ыйын барытын суруйдум. Уонна өссө ону таһынан өссө туох докумуоннары эбии биэриэхтээх. Оҕоттон туох өссө ирдэнэрий? Оттон хас биирдии лааҕырга бэйэтэ маннык туспа перечень документов диэн баар булар. Бу докуменнары кытта эһиги төрөппүт сайтка бу тэрилтэ сайтыгар киирэн билсиһэр. Биир сүрүн ирдэбил диэн үс күн иннинэ оҕо бу стационарнай лааҕырга киирэригэр ПЦР анализтаах буолуохтаах. Сөп. Дьэ, бу билиҥҥи ирдэбил диэн буолар буоллаҕа дии. Онтон төлөбүр өттүгэр буолан көрдөххө, бу элбэх оҕолоохторго льготна игин миэстэлэр бааллар дуу, дьэ кэшбэк игин диэн баар диэбиккитчэ. Быйыл быйыл буллаҕына ти кэшбэк диэн программа киирээри турар. Бу программаны туһаныан баҕалаах киһи мир карталаах буолуохтаах. Уонна мир путешествий.рф диэн сайтка регистрациялыыр картатын. Ол нөҥүө төлөбүр барар. Оччоҕуна киниэхэ бу уопсай ыһыанатыттан биэһин бырыһыана төннүөхтээх. Төлөөбүтүн кэнтэн 5 күн иһигэр төннөр уонна хүрбэт ыһынчаттан таһынан буолбат. Хаамалааппыт үһүрбэт ыһынча Ото хормандык бюджеттен көрүллэр хобот үөрэхин курдук бюджеттен көрүллэр хэннэнэр миэстэ иннен көрүллэр. Ото ти босхо миэстэлэр баалар, онно ти порталның өһөртөрөлөр. Өсө төгүл ханатыахха порталбыт Е Якутия. Е Якутия. Электронная Якутия диэн ааттыыллар. Оннуттан биһиги хас биирдии төрөппүт билигин тэнник оҕотун лааҕырга бу сосновый бор лааҕырга ханята ыытыан, чэбдигирдэ ыытыан баҕара буланы биллэн турар аан бастаан өссө биһиги госуслуга регистрациялаах буолуохтаах. Өссө төгүл ханатыахха чыһылаларбытын, сменаларбытын хас күн оҕо ыдьыахтаах. Биһи биир сменабыт үһүрбэ биир күннээх барыта. Бастакы смена бу үһүрбэ үһүстэн буолар диэтибит. Я гражданин мира. Онтукаа хайыы туолбута булу? Он туолан. Олох туолан турар. Били киһи барыта лааҕыры аҕыннаҕа дии. Былырыын лааҕыр диэн туох ата наар онлайн диэн этэ. Билэргит курдук ол иһин буллаҕына олох былдьаһык миэстэ. Онтон кэлэр смена от ыйын 16 күнүттэн атырдьах ыйын аҕыһыгар алтатыгар дылы буолар. Атырдьах ыйын уонуттан отутугар дылы үһүс смена буолар. Уонна хаама хүрүнүүр ыйытыыбытын биэрбэтэхпит хас саастарыттан ылаҕытый? Хэттэтиттэн уон хэттэтигэр дылы. Онуттан дьон тириһигээбит төрөппүттэр бу курдук сосновый бор бэйэтин сайтыгар киирэҥэ тэмис сиһили билсиэххитин сөп. Онуттан Е Якутия диэҥэ киирэҥэ бу курдук регистрацияланат. Билин кэлэ бара кумааҕылаах бачча куйаас күһүрэ кэлиһэ табаккаҕыт бу портал нөҥүө оҕолоргутун хортаҥҥыт бу хайыгны бэрт умнуллубаттык атаараларыгар эһиги ситиэххитин сөп. Курдуктан дьити танцевальный бу тотор хааланар эбит. Аны алҕаска оннукка түбэһэн хаалахха дьолох баҕарбат да киһи үҥкүүлүүр үлүгэрэ диye. Оннук олус үчүгэй дьоҕолорбут бу сайыҥҥы. сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларыгар бу курдук лааҕырдар тэриллэллэр. Дьэ, эһиэхэ Айталина Андреевна, Дария Ивановна сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтал буоллун, лааҕыр туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр махтал буоллун, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги сотору кэминэн тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, биһиниин бииргэ буолуҥ. Олус үчүгэй биир сайыҥҥылыы куйаас күнүмүтүнэн күндү доҕотторбутун, тапталлаах көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Саҥа күнү кытта бииргэ буола олорор көрөөччүлэр чэйдии олорор буоллаххытына эһиэхэ минньигэстик аһааҥ, итии үүттээх чэйгитин сыпсырыа-сыпсырыйа биһигинин быыс эрэ буолларгыт бииргэ буолуҥ. Оннук онуттан биһиэхэ илдьиттэкэлэр курдук күнүтүк санныыр, таптыыр кэргэммин аҕабытын Николай Ивановиһы уонна кырачаан мааны пип-минньигэс кыысчааммытын, балтыбытын Ксюшаны төрөөбүт күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Доруобай, дьоллоох буоларгытын баҕарабыт, таптыыбыт, күүскэ-күүскэ ыһыллыыбыт, эҕэрдэни кытары кэргэниҥ, оҕолоруҥ Таатта Ытык Күөлүттэн богду бүгүн астада эҕэрдэ кэлэр. Дьэ би ити курдук эһиги эҕэрдэлэргитин быыс эрэ буолларбыт ааҕан иһитинэриэхпит. Ону таһынан санатабыт бүгүн 11 чаастан тиэргэн буолар этэ да? Буолар. Софья Наумова дьэ бүгүн ханнык тиэргэҥҥэ тиийэн сырдатар, кэпсиир, ипсиир олус туһалаах биэрии 11 чаастан көтүппэккэ көрөөрүн. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый сиһили билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11-18 градус сылаас, күнүһүн 27-28, илин эҥэр 9, 20, күнүһүн 24-27, оҕуруу 9, 11, күнүс 20, 22 градус сылаас, бүлүүһүнүнэн 12-18, күнүһүн 30 градуска тиийэ куйаас буолуоҕа, Өлөөн алын тардыытынан 15, күнүһүн 26-29, Арҕаа улуустарга 9, 15, күнүһүн 27, 29, Халаман дьигир улуустарыгар 9, 18, күнүһүн 17, 25, Дьааҥы улуустарыгар 12, 18, күнүһүн 23, 27, Хотугулар улуустарга 0, 9, күнүһүн 2, 13 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата 17 градус, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар соҕурулуур арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 30 градуска тиийэ куйаас буолуоҕа. Төһө кыалларынан эһиги сибиэһи салгыҥҥа, айылҕаҕа сылдьыҥ, бачча үчүгэйгэ эһиги дьиэҕэ олорумаҥ диэн ыҥырабыт уонна биһиэхэ ватсапка илдьиттэр кэлэллэр. Бүгүн ырыа киэһэтэ буолар дуо диэн ыйыппыттар Михаил. Бүгүн ырыа киэһэтэ буолбат. Бүгүн бээтинсэ, оттон бэнэнэттэн чэппиэргэ диэри таххар, оттон бүгүн бээтинсэҕэ биһиги ааспыт сылларга кэмнэргэ таххабыт ырыа киэһэтин хатылааһынын киэһэтэ час 15 мүнүүтэҕэ көрүөхпүт. Сөп. Дьэ ити курдук айанатан баран иһэбит саха телевидениетыгар сонуннары көрүҥ. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт биэриини мин Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Демография национальнай барылын иитинэн киин куоракка хас даҕаны эбийиэк үлэҕэ киириэҕэ. Бу туһунан тутуу министиэристибэтэ тэрийбит суруналыыстар туурдарыгар иһитиннэрдилэр. Ол курдук Кузьмина уулуссаҕа 204 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутулла турар. Бу сыл сэтинньи ыйыгар үлэҕэ киириэхтээх. Бу программа чэрчитинэн 203 аччыгый оройуонугар эмиэ оҕо уһуйаана тутулла турар. Дьаһала саат номнуо оҕолору ыларга бэлэмин эттилэр. Онтон үһүс эбийиэгинэн Прометейчик оҕо уһуйаана буолла. Саҥа тутуу хайыы-үйэ тохсунньу ыйга арыллан, билигин оҕолор уһуйулла сылдьаллар. Оҕо саада 119 миэстэлээх аныгылыы тутуулаах. Барыта быйыл демография барылынан республикаҕа 26 эбийиэк үлэҕэ киириэ. Бу садикка үлэлээбитим үһүс сыла. Уонна баран бу сылдьарым тухары төрөппүттэр эмиэ кэпсэтэллэр этэ. Оҕолорун кыра саастаах оҕолорун сырытынарыахтарын баҕараллар диэн. Ото бу дьаала группатыгар именно балтараа саастарыттан сылдьаллар. Оны төрөппүттэр наһаа үөрбүттэрэ бу биһи микрорайоммутугар именно бу Прометейчикка бу түөрт группа аһыллыбытыгар Уонна сылдьаллар. Бу манна биһи дьааһылабытыгар мебелинэн даҕаны, оонньуурдарынан даҕаны барыта толору хааччыллыылаах. Барыта оҕо хайдах баҕарар бу мин иһин опыттаах киһи быһыытынан көрдөхпүнэн оҕо сааһыгар сөп түбэһэр барыта. Туу барыта баҕарбыта барыта баар олин төрөппүт наһаа сөбүлүүр, наһаа астынар. Ритен Стади маннык ааттаах эдэр ыччакка анаммыт анал сааланы Үөһээ Бүлүү улууһун кииннэммит библиотекатыгар арыйдылар. Саҥа хоско ыччат дьон кэлэн дьарыктанарыгар, кэпсэтэригэр бары условия баар буолла. Ол курдук манна кэлбит ыччат буор босхо Wi-Fi-нан туһаныан сөп. Мантыҥа виртуальная реальность диэн ачыкы интерактивнай доска, сымнаҕас олбохтор, эдэр ыччат аналаах кинигэлэр бу зонаҕа киирэн турдулар. Онтон бөлөҕүнэн кэлэн дьарыктаныан баҕалаах ыччат эрдэттэн библиотекаҕа эрийэн, чаас болдьоһон манна көрсүөхтэрин сөп буолла. Бу күннэргэ манна өссө эбии саҥа тэриллэр кэлиэхтэрэ. Бу зона сыала-соруга инникитин ыччаты кинигэҕэ сыһыарыы, умсугутуу буолар. Индивидуальный медиа-центр диэн кресло специальный 500-тэн тахха тыһыынчалаах иһитче олороннор кинилэр электроннай кинигэни именно ол олорбут киһи бэйэтэ четко истэр буолар удобный баай кресло онно же музыка истиэн хөп ол электронный кинигэтин ааҕан хөп манна буор босхо Wi-Fi телефоннарын холболоҥлоругар для удобства элбэх розетка уонна суумкаларын иин ууралларыгар ити полкалары оҥоттордубут. Билигин бу арыллыыппыт аҕыйах хонно, ол да буоллар инник диэбэккэлэр кэлэннэр бу аҕыйах буолан мустаннар ырытыһыы буолла. Чурапчылыын хамаандата Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт ааспыт Манчаары оонньууларыгар хүрбэ биир кыһыл көмүс, 18 үрүҥ көмүс уонна 12 боруонса мэтээли ылан иккис бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Онтон 1968 сыллаахтан бастакы Манчаары оонньууларыттан ыла уопсай түмүгү ылан көрөр эбит буоллаха, икки төгүл бастакы, тоҕус төгүл иккис уонна алта төгүл үһүс бириистээх миэстэлэри ылан тураллар. Быйыл төһө да уустук түннэр-дьыллар турдаллар, Саха Олимпиадатыгар тэҥнэһэр бу күүтүүлээх күрэххэ Улуус спортсменнара эмиэ дьаныардаахтык бэлэмнэнэ сылдьаллар. Быйылгы Горнайга буолар Манчаары оонньуутугар Чурапчы улууһуттан активнай бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уопсай 60 спортсмен, 15 тренер уонна улуус делегацията барыаҕа. Тон бары ирдэбиллэргэ эппиэттиир гына спортсменнар, тренердэр вакцинацияларын бара сылдьаллар. Витаминизацияларбыт барыта хааччыллан, уоннаттан формаларбыт закастанан, хорох формабыт хороҕо уже кэллэ. Онон оттон бэлэмнэнии иһин этэҥҥэ баран иһэр диэн бэйэбит көрөбүт. Бу чааска сонуммут итинник көрсөххө диэри. Ити курдук Алексей Семеновка сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Биһиэхэ бу манна WhatsApp стимҥэ сонун кэллэ. Баһаалыста көрдөрүөххэ. Саха сириттэн сылдьар режиссер Дмитрий Давыдов дьэ кэлин бу олус аатырда. Пугало диэн киинэни бары сэҥээрэ көрбүт буолуохтааххыт. Кини бу JQ сурунаал бириэмийэтигэр туруордулар диэн НВК Саха Инстаграм сирэйигэр иһитиннэрэллэр. Сыл эр киһитэ 2021 бириэмийэ сыл режиссера анал аатыгар Саха сириттэн сылдьар Дмитрий Давыдовы туруордулар. Саха режиссера Пугало киинэтин иһин куоластааһыҥҥа киллэрдилэр диэбиттэр. Дьэ кинини кэккэ JQ сурунаал сыл режиссера анал аат испииһигэр Олег Трофимовы майор Гром чумной доктор диэн бу режиссерун Алвис Херманеги Горбачев испиктээкил режиссерун уонна Илья Найшуллеры Никто диэн бэт интэриэһинэй ааттаахтар дии уонна Данила Козловскай Данила Козловскай кытта киирбит бу кинини кытта кэккэ турар эбит бу Дмитрий Давыдов олус дьэ үөрүүлээх сонун буолар НВК Саха Инстаграм сирэйигэр эһиги эмиэ суруттардахытына эмиэ олус элбэх саҥаттан саҥа сибиэһи сонуннары көтүппэккэ көрүөххүт. Оннук онон дэ эһиги нвк дефис онлайн точка ру диэн сайт киирдэххитинэ эбэтэр як сүүрбэ түөрт точка ру диэн сайтка эмиэ үгүс элбэх сонуннары булуоххут. Биһиги информационный улууспа биһиги коллегаларбыт эһиэхэ сонун соһуппакка тиэрдэргэ бу сайттар нөҥүө күнүстэри түүннэри үлэлииллэр. Гороскобу хаһан өссө төгүл хатылыаххыт дуо диэн көрдөөччүлэрбит көрдөспүттэр. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар гороскоп сүбэтин көрүҥ. Хой бэлэлээхтэр дьоҥҥо аптарытыаттааххын бу күн дьиэ иһинээҕи кыһалҕаны итиэннэ тус дьыала боппуруоһун быһааран тахсыаҥ. Оҕус бэлэлээхтэр үлэни уларытарга, быһаарыныы ылынарга сөбө суох кэм, ыксаама, ыгылыйыма. Бу күнү төһө кыалларынан чуумпутук наҕыллык атаар. Игирэлэр, чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыан олохтуурга, материальнай балаһыанньаны тупсарарга үчүгэй кэм, саҥа саҕалааһын ситиһиитэ эн тулуургуттан тутулуктаах. Араак бэлиэлээхтэр дьылабый көрсүһүү бу күн ситиһиитэ суох, доруобуйаҕар ыкса болҕомтолоох буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыаллар буоллаҕына айылҕаҕа сырыт, дьаарбай. Хахай бэлиэлээхтэр чугас дьонун эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Бу күнү дьону эйэлэһиннэрэр, иирсээни уҕарытар оруолга сылдьыаҥ. Киэһэни сынньалаҥнык атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэр барытыгар ситиһиилэниэҥ бу күн барыстаах атии киириэҕэ сып-сап хамсанан оҥоруохтааҕы бириэмэтигэр оҥор диэн сулустар этэллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта өйдөспөккүттэн кыыһырыаҥ, ыгылыйыаҥ. Бэйэҕэр эрэ эрэллээх буол, тылгын-өскүн көрүн. Скорпион бэлиэлээхтэргэ олус үчүгэй күн. Айаҥҥа, айылҕаҕа тахсан сынньанарга туох да ааттаах, кимтэн эрэ бэлэх-туһах бу күн тутуоххун сөп. Охчут бэлиэлээхтэри ыһыллаҕас, ыгылыйбыт курдук буолуоҥ, дьиэ-уот кыһалҕата, үп-харчы боппуруоһа үгүс сыраны эрэйэр. Бу күн оҕоҕор ордук болҕой. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күнү толору туһана сатаа. Санааҕын ситэргэр, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр тоҕоостоох кэм. Күрүлгэн бэлиэлээхтэргэ үөрэххэ итиэннэ саҥаны саҕалыырга табыгаһа суох кэм, суолга сирэхтээх буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Сиэри-туому тутуһа сырыт. Балыктарга айар дьоҕургут сайдыбыт кэмэ, дуоһунаскар бу күн өрдүөххүн сөп. Уруккуну ырытан көр, саҥа сыалы-соругу туруорун уонна бу күнү бэһилэйдик ытаара сатаа. Өссө төгүлүтүө сарсыарданан күндү көрөөччү бу кэмҥэ чэйдии олорор дьоммутугар сэргэбитигэр биһиги минньигэстик аһаан диибит сарсыардаҥ аһылыкытын эмтиэлээх буоллун оттон киһи сарыттан үчүгэй баатык сөп соҕустук тотахана аһаатаҕына биллэн турар күүс уох ылынан бу күҥҥэ туруоруммут сылын хоругун хайаан даҕаны итиһэр. Бүгүн бэтиэхэлээх бээтинсэ, онон дьэ сынньалаҥа былааннана сылдьар дьоннор эһиэхэ сөтөгүл Эҕэрдэ буоллун. Тугу былааннанаҕытый өрөбүл күннэргэ биһини кытта үллэстиҥ. Баҕар ким эрэ айылҕаҕа тахсара буолуо, баҕар ким эрэ дискотекалыы хананара буолуо гынан баран билигин. Дискотекалар хуохтар. Аха, хомойуох иһин хуохтар. Эн үҥкүлүөххүн баара буохана дьиэҕэр үҥкүлүөххүн сөп. Маныхаттан биһиги биэрилэбитигэр эмиэ баар буолааччы, хэрээккэлэр, онон хэрээккэҕэ кытары үҥкүү курдук ылыныахха сөп. Биһиги хэрээккэҕэ тиийиэхпит өссө да бириэмэ баар. Оттон дьэ кэлэр күннэргэ, дьылларга, бу өрөбүллэргэ уонна оттон дьэ аныгы нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕа? Оттон дьэ бу бүгүн 30 кыраадыс буоллаҕына, астын олох да хайда булабыт. Оннук дьэ тускул сүбэтин истиэххэ. Үтүө сыданан күндү көрөөччүлэр. Уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, күн иэйэхсит хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйын үс күнүгэр саар көстө күн күнүн билиэтээтибит. Таҥаратын тутуһан сир аайы анды балай да биллибит. Бу күннэргэ сайылыкка көһүү малааһына, даачаҕа оҕуруоту олордуу үгэннээн турар кэмэ. Билигин бэс ыйын биэс күнүттэн уон күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суотаҕар өвүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-19 градус, күнүскү өттүгэр сүүрбэ сүүрбэ тоҕус градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэттээх чэппиэргэ эмиэ түүҥҥү өттүгэр 10-14 градус, күнүскү өттүгэр 26 30 градуска тиийэ куйаарар. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус сылаас, күнүһүн 21 18 градус, онтон кэлэр сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15 10 градус, күнүһүн 21 20 градус буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга, соҕуруулуу арҕаа улуустарга билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 13 14 Оттон күнүһүн 30 уонна 27 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12, күнүһүн 22-21 градус буолар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө эмиэ бу күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-7 градус сылаас. Оттон күнүһүн 20 уонна 17 градус. Онтон кэлэр сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус сылаас, күнүһүн 19-20 градус сылаас буолар. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ түүҥҥү өттүгэр 12 аҕыс градус сылаас, күнүһүн 24 17. Онто кэлэ средаҕа уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 13, күнүһүн 24 20 градус сылаас буолар. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр билигин субуотаарыга 10 12, күнүһүн 26 18 градус, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 9 12, күнүһүн 24 25 градуска тиийэ сылыйар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус сылаас, онтон күнүһүн 10-19 градус, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус сылаас, күнүһүн 9-7 градус сылаас буолар. Аны билигин күммүтүгэр улахан эстиилэр бу нэдиэлэҕэ суохтар. Онон кэлэр чэппиэргэ дылы киһи төһө баҕаран барыан кэлиэн сылдьыан сөптөөх күннэр үүннүлэр. Уонна бу күннэргэ оттон сир аайы барытыгар оҕуруот аһын олордуу, үүннэрии саамай үгэннээн турар кэмэ уонна сибэккилэри таһырдьа көһөрүү кэмэ. Сайдам санаалаах сахам дьоно, иэримэ дьиэни тэрийээччи, көмүс ньаакуйанан олохтооччу, күн иэйэхсит хотун бэттэх көрөн мичик гын. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтаныйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Хассырда Михаил эн туран бараҥын хамсаныыларыҥ ороҕун дуу? Эккин сииҥин чэбдигирдэн? Бу неделе бу неделени баһа хамсанным оттон сардадэттэн турардаах буоламмыт оттон үһүс күммүтүн тураммыт оттон хамсана сылдьар буоллахпыт дьэ. Киһи тохадары киһи хин бир этин хинин кыралаан хамсанан хин бир уһугуннарыахтаах маны хаттан киһи ороҥҥо хатан бастаан бу илиилэриттэн атахтарыттан халахтаах. Отон бу сарда кииргэ кэлэн истэххэ бу театр таһыгар били ушуунан дьарыктанар дьоннор бааллар да. Ынырык элбэхтэр. Аха, уонна бары олох били күн тахсарын били туох эрэ туох омуктар курдук, восточный омуктар курдук. Аа, чуйдук маннык бытыын баайдык хамсанар. Аха. Эп, онон ити курдук хас нэһилиэк аайы билигин оннооҕор сахалыы таҥастаах били этно-фитнес индиэннэр бааллар дии. Ити курдук араас нэһилиэктэргэ, араас дойдуларга эмиэ тус-туспа хамсаныылары айан-тутан били халтаах хаамыы иин бөҕөтө баар дьэ. Оннук аха. Ол иһин Дьокуускай куораппыт болуоссаттарыгар ити курдук хастырдаан хэрээккэлэр хаҕаламмыттара. Биллэн турар маныттан бары социальнай дистанцияны тутуһан туран сылдьаллар, онуттан санитарнай дэбилэмиэ тутуһаллар, онон тинди курдугуттан эти иһини чэбдигирдэргэ биллэн турар да көстөнөр тинди көттөн атын киһи хамсанарын көрөнгөн хин би хамсанар буллаҕан ди. Хобур дьиэһигэр баар устудах болу бір хадара ычамана хатылаабаппын оҥорбаппын иин диир буллаххына онну тэн болуостакаттан олонно үөрэтэ турар уһуйааччыҥ баар болоттор утуктарга тиэр буллаанчы. Хатахыныаххын. Эһиги баҕар отон хамсаныы хамсанаңҥыт эккит сииҥи чэбдигирэр кэмҥитигэр кып-кылгастык биһиэтин хаартыска да түһэрин ыттаххытына биһи олус үөрүө этибит. Хайдах хамсаныылары ордук оҥороҕутуй? WhatsApp стимҥэ эһиги үллэстиҥ. Уонна салгыы хамсаныылары көрүҥ. Үтүө сарсыарданнан саҥа күммүт үүннэ, саҥа күнү хэрээккэттэн саҕалаан, күммүтүн таһааралаахтык атаарыаххайын. Хаҥалыаххайын илиибитин өттүкпүтүгэр уонна төбөбүтүн эргитэбит уҥа-хаҥас. Хаҥалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Илиибитин иннигэр-кэннигэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Алгы илиибитин өттүкпүтүгэр атахпытын киэҥник тутабыт уонна уҥа-хаҥас түһэбит. Биир, икки, биир, икки, үчүгэйдик уунан биэрэбит. Биир, икки, биир, икки. Халгыы барабытын илиибит өттүкпүтүгэр уонна атахпытын тас уонна ис өттүтүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Халгыы приседание диэн эрчиллиини оҥоробут. Атахпытын киэҥник тутабыт. Ол эбэтэр приседаниябытын ыстаныылаах оҥоробут. Саҕалаабытыбыт. Биир, икки, үс, аҕыста оҥоробут. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Халгыы тобукпутун үөһэ көтөҕөбүт уонна туора көнө атахпытын быраҕабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Уларытабыт. Биир, икки, үс, үчүгэйдик тыынабыт. Түөрт, биэс. Манан бүгүҥҥү һэрэккэбит түмүктэнэр, чэгиэн-чэбдик буолун! Бэл диэтэр бу араас улуустарга долорон тэбистэҥҥэ һэрээккэ онлайн нөҥүө эмиэ оҥорсор дьоннор бааллар эбит. Бу билигин экраны көрүөххэ, баһаалыста ноутбукка көрдөрүөххэ. Тутатына биһиэхэ хаартыска көтөн кэллэ. Дьэ бу онлайн хибээстэһэн Zoom нөҥүө дуу, Zoom нөҥүө быһылаах дии. Наһаа үчүгэйдик ылын бары бииргэ һэрээккэ оҥороллор эбит. Манна биир Төбөлөрүттэн хаҕалаабыттар быһылаах быһата диэн көрдөххө. Наһаа үчүгэй Бу мин көрдөхпүнэ Татьяна Афанасьевна Сергучева. Ырыаһыт Күннэй ийэтэ Татьяна Афанасьевна диэн көстөрдү. Онон Татьяна Афанасьевна диэн хаһдьа түмү көрдөхпүнэ кини турар быһалаахпыт Маны ыыппатахтар ээ кимнээх киэннэри. Уонна эт көрүөххэ уну сылгы өссө биир хаартыска кэлбит. Ааха, дьэ Татьяна Афанасьевна Сергучева эбит. Уля Сергучева ийэтэ бу эмиэ чөл олоҕу тутуһан чэбдигирэн этин-сиинин чэбдигирдэр эбит. Дөртөн тигурдук хаартыскалар биһи көрөбүт мен ала түчүдүк көстүбэт болортон тигурдук хаартыскаларгытын биһиэхэ түн салгы үлэстэн ыытан иһээриҥ эһиги тэҥҥэ бииргэ хамсанан оҥорор буоллаххытына Хардыбытын кэлбит тапталлаах кыыспын Оля, сиэн балтыбын Айнаары Пестрякованы, сиэн бырааппын Артем Иванова аанньаларын күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин баҕарабыт ыра санааҕыт туола туруохтун дьоллоох буолуҥ эҕэрдэни кытта Уус Тааттаттан. Отон дьэ били бэйэ дьыаланы тэринэр билигин бүтүн дьиэ кэргэнинэн эмиэ үлэлиир дьоннор бааллар. Холобура мин те саха сатаабата суох диэн биэриигэ бу Уус Алдантан көһөн кэлбит олох харса суох бэйэлэрэ мебельнэй бу тэрилтэ тэриммит дьоннор бааллар этэ, ыаллар бааллар этэ, эдэрдэр кинилэр лофт били маннык тимиринэн оҥоһуллар лофт мебель оҥороллор сеп уонна үөрэ-көтө бэйэлэрэ олус үчүгэй дьоҕус тэрилтэ тэринэннэр кимнээҕэр дьоллоохтук олороллор. Оннугуттан ити курдук бэйэлэриттэн дьиэ кэргэнинэн дьоҕус бизнеһи тэринээччи ыаллар холобурдарыттан биһи Сахабыт сиригэр үгүс, билигин кэлин кэмҥэ судаарыстыба өттүттэн бу маннык бэйэ дьыаланы тэринэргэ үгүс өйөбүл оҥоһуллар, граннар кытары оонньоноллор. Маныхаттан дьэ Хаҥас луһугар Соловьевтар дьиэ кэргэн миэбэл оҥорон халаабыттар. Бу хаалыыларыгар туох күчүмэҕэйдэри, ыарахаттары көстүбүттэрин биһи корреспондеммыт Карина Семенова билистэ. Бу билигин тугу оҥоро сылдьаҕыный? Бу буоллаҕына туох ити кашпо бу сибэкки олордор кубалар маннык быһабын бэйэм фанеранан бу үрдүтэ бу кынаттара бу маннык быһан бэлэмтэлээбитим бэлэмнэтилээбитим Соловьевтар соторутааҕыта Покровскайга көһөн кэлбиттэрэ. Икки оҕолоох эдэр ыал дьиэлэрин оҥосто сылдьан уолларыгар орон көрдөөбүттэр. Сөптөөх орону булбаккалар бэйэлэрэ оҥорон көрөргө соруммуттар. Ол түмүгэ дьоҕус бэйэ дьыалатын арыныы буолбута. Улахан уолбутугар ити Ромаҕа туох орон наада этэ. Аны дьэ бэйэбит оҥорон көрүөххэ диэн буолбута. Аны бэйэбит оҥорбуппут вроде бы табыллыбыта. Инстаграмга таһаарбыппыт, страницабар таһаарбытым, онон дьоннор бары сөхпүттэрэ ахан. Хайа, ону биир табаарыспыт уолугар эмиэ хакаастаабыта орон. Маннык оҥороҕут да, ача оҥорон көрүөххэ диэммит оҥорбуппут. Үчүгэй табыллыбыта эмиэ ону страницабар таһаарбыппар дьоннор хакаастаан барбыттара. Маннык заказ оҥороҕут да, заказ оҥороҕут да. Чэ, давай оҥоруохха диэммит ылыммыппыт. Уонна пошло-поехало диэбит. Билигин буллаҕына заказтарбыт тобус толору, дьэ 2-3 ый наперед тураллар. Уочаратынан баран иһэбит. Ыал аҕата Семен быыһыыр сулууспа үлэһитэ. Бириэмэтин сөпкө дьаһанан үлэтин уонна хоббитын дьүөрэлээн күн солото суох үлэ үгэнигэр сылдьар. Мин уһанарым диэн онтон үксүн интернеттэн үөрэммитим. Бэйэм дьонум улаханнык уһамматтар. Ата урут үлэтэ суох иһин бириэмэбэр сылдьан онон-манан тутуунан иһин үлэлээбитим ыраатта. Ол иһин иһин тутууга сыһыаннаахпын дии саныыбын. Бастаан маҥнай соцконтракт соцконтрагынан ити инструмент ылыммыппыт, онтон боһотурутаахха ИП-арынаммыт эмиэ инструмент ылынан маннык да дьарыктана сылдьабыт. Баҕалаах баҕанаҕа ыттар дииллэрини эдэр ыал улахан уһанар ньымата суох эрээри YouTube, интернет көмөтүнэн холонон көрөн билигин бэртээхэй дьиэ малын оҥорон таһаараллар. Ол да буоллар барыта санаа хоту буолбатаҕа. Эдэр ыал туох күчүмэҕэйдэри көрсүбүттэрин сурастым. Ыарахаттар диэн онтон бастаан инструменнарбыт суохтар этэ олох. Бэйэбитигэр биир циркулярдаахпыт эрэ диэбит курдук, онно дьиэбитин туттарбытыгар биир улахан станок ылбыппыт. Ол станокпутуттан хагалаан хайааппыт. Кыһынын массыына турарарга ыарахан, бэйэбэнник бэйэбит туспа мастерской буотах, бу гараж иһигэр үлэлии сылдьабыт. Ол иһин үлэлиир бириэмэбэр массыынабын хаваттаабытынан да туруорааччыбын. Онон мастерской оҥостуохтаахпын бэйэм туспа, гаражтан туспа диэн. Нукканнахпына дьэ өссө үчүгэй буолуо да. Ол да буоллар Соловьевтар баҕа санаалара баһаам саамай сүрүнэ саҕалаатыбыт салгыы айанныыбыт дииллэр Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Хаҥалас, Дьокуускай. Йовтар дьиэ кэргэттэригэр эмиэ тон ситиһиини баҕарыахха, Никитин өссө кэҥии, хаҥыы турдуннар. Онтон бу күннэргэ Таатта улууһугар Мин Тааттам диэн уруһуй күрэҕэ ыытыллыбыт эбит. Манна оҕолор, ыччат, улахан дьон кыттыбыттар. Ол бу уруһуй күрэҕэр биэһин үлэ киирдэ. Бүгүҥҥү биригэ биир олус талааннаах уруһуйчу кыыс Аня Дорофеева туһунан эһиэхэ биһиги сиһилии билиһиннэриэхпин баҕарабыт. Кинини кытары биһиги Таатталааҕы биирдилээхтэр бит көрсөн кэпсэттилэр. Иван Жегусов аатын сүгэр Таатта гимназиятын үөрэнээччитэ Аня Дорофеева бэрт кыра сааһыттан ийэтэ уруһуйдуурун көрөн харандаас тута улааппыт. Кэнники уһуйаан оскуола сылларыгар идэлэригэр бэриниилээх уһуйааччыларга түбэһэн кыысчаан дьоҕурун салгыы сайыннарар. Ордук дьону-сэргэни уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн диир. Биир дойдулааҕа сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-энергетик, Саха СССР Киин ситэриилээх комитетын бэрэссэдээтэлэ, Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркома Ананий Кононович Андреев төрүт түөлбэтигэр тиийэн анаан-минээн уруһуйдаабыт. Манна даҕатан эттэххэ, бу алааска 2011 сылтан олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ сквер туппута уонна сылын аайы Ананий Кононович төрөөбүт күнүгэр түмсэр үтүө үгэһи олохтоото. Бу олоро сылдьыбыт сирэ наһаа үчүгэй айылҕалаах. Ону көрөн олороммун кыдьыктыы бэйэтин наһаа ыраас киһи курдук көрдүм. Ыраас санаалаах, үлэһит уонна бэйэтин норуотугар бэриниилээх киһи. Ол иһин кыдьыктыы талааннаах улуу киһи диэн маннык санааммын уруһуйдаабытым. Оттон айылҕа уруһуйдуур наһаа үчүгэй эбит. Ону саҥа биллим диэххэ сөп. Сөп. Мин урут дьиэбэр наар уруһуйдуур этим. Уонна айылҕаҕа таххан уруһуйдуур маннык бириэмэни билбэккэ хаалаҕын. Чычаахтар ыллыыллар, дьоннук тыал барыта, һылгылар сылдьаллар һэ. Мин буоллаҕына бу уруһуйдуу тахсарбар хайдах эрэ саас уонна сайын икки арда этэ. Ол иһин биир маннык олох биир дьүһүн буолбатах. Икки дьүһүн барыта холбоспута баар этэ. Ону бу холбуурга бу көстөн тураллар. Билигин холобура көрдөххө барыта күөх. Онтон маны уруһуйдуурга икки маннык хараҥа уонна сырдык дьүһүн барыта баар этэ. Мин уруһуйдарбар маннык сырдык дьүһүннэри сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэргин баҕар мин аһайын төрөөбүт буоламмын дуу от ыйыгар һэ ол иһин маннык күөх халлаан күөҕэ уонна от күөҕэ дьүһүннэри холбуубун наһаа сөбүлүүбүн. Мин миэхэ уруһуй хобби диэххэ сөп. Мин оннук бэйэм маннык үлэттэн сынньанан ыарахан кэмнэргэ уруһуйдааммын сынньаныахпын сөп диибин. Ол иһин хоббинан хаалыан сөп. Ситигилиимит үтүө сарсыарданан биһиги номнуотун бээтинсэ аайы айар кинигэ кыһатын араас бу хаҥа буруолу сылдьар кинигэлэрин билиһиннэрэбит. Биһиэхэ студияҕа Нюргиана Павлова кэлэн олорор бу айар кинигэ кыһатын менеджера үтүө сарсыарданан. Дарааларон. Нюргиана ханнык хаан кинигэлэр дьэ бу өрөбүл күннэргэ атлаһаламмыт ааҕыахпытын сөбүй? Айар кинигэ кыһата кэмнэтэ саҥа кинигэлэри таһаара турар. Ол курдук мин эһиэхэ билиһиннэрэ аҕаллым бу хаҥа үс кинигэни. Бастакы кинигэм Айсен дойду саҥа романа Белый Лидия Омолуку диэн. Бу таһаарыга хүрбэһи сүүйэ ортотугар Саха сиригэр буолбут атомнай истиилэри кэпсиир. Манна эдэр дьон ойууну кытта, булчуту кытта, олохтоохтору кытта бииргэ улахан дьыалаҕа туруналлар. Ол туһунан кэпсэнэр. Сүрүн кинигэ темата киһи анала, таптал, религия уонна айыы туһунан. Бу Айсен Дмитриевич олус үчүгэй кинигэтэ быһылаа. Маны нуччалыы суруллубут дии. Нуччалыы суруллубут. Онон бу айар кинигэгэ хэттэлэххэ хөп. Аха, салгыы уон өссө кинигэлэр билиһиннэриэххэ. Иккиһинэн, «Недетские истории из реальной жизни» Яна Протодьяконова кинигэтэ. Аха. Дьэрэ бу Ханнык хайа саастаах дьоннор ааҕыахтарын сөбүй маны? Илбэтэр сааһыттан тутулуга Бу буллаҕына төрөппүттэргэ эдэр дьоҥҥо басар кинигэ. Манна социальнай социальнай хайысхалаах кинигэ. Манна 12 дьиннээх олоххо буолбут эдэр оҕолор ыарахан олохторун туһунан кэпсээннэр киирдилэр. Аргыһыт төрөппүттэр, буллинг, уоруйах буолааһын, эрдэ улахан олоҕунан олоруу. Бу кинигэ билиини эдэр дьоннорго төрөппүттэргэ бу кинигэ эдэр дьоннорго төрөппүттэргэ туһалаах үчүгэй олоххо тардыһарга үөрэтэр социальный кинигэ. Ити курдук олус интэриэһинэй манна түһүмэхтэрдээх отобут ити чахчы эппитин курдук билин ти буулин кинден олус элбэхтэр ытыллар буолла мана хаттан же бу төрөппүттэр өскөтүн хобур инник каһаҕан өйдөөн көрбөт булахтан бу кинигини аахтахтар мээнэ өйдүөхтүрүнэ буоллаа ди Бу Яна Протодьяконова кинигэтэ. Тута булуоххутун сөп кинигэ полката. Яна Протодьяконова бэйэтэ төһө кинигэтэ таҕыста? Яна Протодьяконова кини инник социальнай педагог киин эйгэҕэ үлэлиир элбэх инник историялардаах бу кинигини ыланааҕын онна Өйгүһү билиэххэ сөп. Ото холобура иһин биир уйулҕа үөрэҕин өттүгэр холобура сыһыаннаах киһи булаа дии педагог. Сөп. Салгыы Альбина Избекова «Мой лучший друг убийца» диэн кинигэ таҕыста. Эһиги мин интэриэһинэй ааттаах киһини тардар. Эһиги криминал сөбүлүүр буоллаххытына, эбэтэр детектив жанрын сөбүлүүр буоллаххытына, эһиэхэ бассар кинигэ. Бу манна эмиэ атын-атын сылларга Саха сиригэр буолбут дьиннээх айдааннаах уголовнай дьыалалары дьыалалар киирдилэр. Хайдах курдук саха оперативниктара, уголовный розыск сотрудниктара, милициялар ыарахан үлэлэрин туһунан Дьэ, интэриэһинэй. Биһи били айар бөлөхтөөхпүтэ бу компаниябытыгар Дьулаан дьыла диэн проект устар. Олорго хата мен хачы көмө буолар кинигэ битти. Ол маны детективтары ентон чахчы киһи хадырааҕар интэриэһинэй баа булааччы, уна чахчыттан дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэлэри уонна дьэ бу бырааба араҥаччылыыр уорганнар хайдах сөпкө дьаһанан тугу хантан дьэ ситимин тарданнар кинилэр быһааралар маннык үчүгэйдик хурианаллар. Бу Альбина Избекова кинигэтин эмиэттэн бу кинигэлэр олох киһи атын кинигэлэртэ буккуйан кэбиспэт. Хин би тута полка тутахтына быраҕаллаллар дии харахха. Ото холобура биир тыынынан ааҕар дьоннор эмиэ бааллар дии. Өрөбүл күннэргэ эһиги бэйэҕит бу айар кинигэ кыһатыгар тиийэҥҥит Хас биирдии филиалга бу кинигэлэр таххыбыттара. Биһиэхэ все социальный скидкалар бүтүлүллүү тураллар. Ээ, дьэрэ, ити интэриэһинэй буолаарай? Ханнык араҥаҕа? Пенсионердарга 10% скидка, студеннарга 5% скидка уонна элбэх оҕолоох дьоҥҥо эмиэ скидка көрүллэр. Олус үчүгэй эбит дьэ. Бу кинигэбит кутталаах бааттаах. Мин бастын доҕорум өлөрүөхсүт диэн. Ол дэрэн оттон дьэдьэ бу Бу курдук. кинигэлэрбит уонна биһиги сайтпытыгар киирбиттэрэ ayar.ru диэҥҥэ. Ол сайттан 1005 мөөхтөн ыллаххытына доставката куорат иһигэр босхо буолар. Дьон онтон бу өрөбүл күннэргэ эһиги бу саҥа кинигэлэри ылаҥҥыт, онуттан аҥарыста бу улахан дьоҥ аналлаах буоллаады биир үксүн. Онуттан оҕолорго аналлаах кинигэни эмиэттэн бу айар кинигэ кыһатыттан булуохха сөп. Маныахаттан дьэ ону барытын хакаастааман, олор били дьиэттэн бу куйааска кэлэ бара сатаабакка, сайт нөҥүө хакаастааман буор босхо тиэрдэмэн дьэ өрөбүллэри ааҕыыга аныахха сөп. Эсэ туох этиилээххиний, Юргена? Туорай күрэх баар үһү Бүгүн туһахта күрэх түмүгэ буолар. Онно кулунчуктарбыт хаартыскаларын туппуппут. Бүгүн таһаарыахпыт, инстаграммытыгар киирэҥҥит көрө сылдьын, пост таххыаҕа, стористар эмиэ таххыахтара. Ол күрэх туһахта уонна Лэккиэс кинигэтинэн буолбут күрэх этэ. Онно тоох дьоннор кулунчуктарын хаартыскаларын ыыппыттара. Ону ол кулунчугу талан ыламмыт биһи киинэҕэ уһулуохтаахпыт. Үчүгэй дьэ. Олохтоон онно эмиэ туһунан кастинг буолар эбит. Сээп Дьэнүргээнэ эйиэхэ бу сырдык кэлбиккэр кинигэ саҥа буруолух дьэр кинигэлэри сырдаппыккар махтал буоллун, күнүҥ ситиһиилээх буоллун. Махтал. Онуттан дьэ көрөөччүбүтэ санатабыт бу сабыс саҥа кинигэлэри эһиги айар кинигэ кыһатыттан хайа баҕар филиалыттан тиийэҥит атылаһыаххытын сөп. Манаттан Кинигэни ааҕыҥ, мин билигитин бастыҥ доҕорум хаҥаттыҥ. өлөрүөхсүт диэн оҕолорго намматах араас историялар диэн уонуттан бу биһиги омолукку диэн үрүҥ кубалар. Айсен дойду кинигэтин эмиэ ааххытын сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин салгыы бииргэ буолаарыҥ, быыс эрэ буолларгыт, тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Оннук оттон билигин биһиги республика сүрүн сонуннарын билсиэхпит. Ээ, сөп ол. Тылы Алексей Семеновка биэрэбит. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сырданан. Туймаада киэҥ хочотугар кыынньар кымыһы көөнньөрөн эрэллэр. Кымыс хаһаайыстыба биэһонча сыспай сиэллээҕи иитэр, итинтэн отуччата биэ. Билигин сэттэ биэни ыан эрэллэр, ыһыах саҕана өссө икки үөрү эбэн биэриэхтэрэ. Биэлэри ыахтарын үс-түөрт чаас иннинэ кулунчуктарын арааран, эбии хаталлар уонна ыпсылҕаҕа үүрэн, үүрэн киллэрэн ыыллар. Биир биэттэн биир балтараа литрэ үүт буолар, кымыс хаһаайыстыба саха төрүт утаҕын кымыһы көөнньөрбүтэ быданнаата. Григорий Нестроев урут Сахаплем хаһаайыстыбаҕа эмиэ оннук дьарыгырара, кэлин уола баһана хаһаайыстыба тэринэн, биэлэрин быйыл ахсынньыга диэри ыан баран ыыппыттара. Уонна мутукча сыллан, сир көҕөрөн, бэҕэһээҥҥиттэн түбүккэ түстүлэр. Сырыы аайы барыларын үөрэтэ сатыыбын, атыыр бары кэриэтэ гыналлар. Онно ол быйыл икки эдэр биэни киллэрбитин ити биир ыанна, атаан таттарбата, почти иккис күнүгэр бэҕэһээ таттарар этэ. Биир биэбэ була олох бэриммэтэ. Башы бу ыксаккабытын барытын тоҕус төкөн, өрүттэ көтөн кыһыны ыбатыбыт. Эдэр биэ. Нааҕыларыттан арааһынай. Бу холобур кэрэчээнэ диэн биэн турар. Постоянно хаамы үүттээх бу. Холобур бу икки чаас устата баччаны биэрдэ. Бу кэрэчээнэ диэн 15 саастаах. Ити Кыйдаана диэн. Кыйдаана эмиэ уон төрдө уон үһэ. Түмэл үлэтин хамнаһын саҥардыы, тэтимирдии, күннэтэ аныгы технологиялары туһанан, саҥа ньымалары олоххо киллэрэн көрөөччү бары араҥатын угуйуу. Музей экспонат турар сирин быһыытынан эрэ буолбакка, киэҥ эйгэни хабар, үгүс өй-санаа алтыһар саҥа идиэйи төрөөн түмүллэн тахсар, диилии сомсор аныгы былаһаакка буолуохтаах. Бу туһунан бэҕэһээ Дьокуускайга Якут музею Фест диэн музей специалистэрин иккис республикатааҕы фестивалыгар ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ музей в онлайне уонна музей и развитие территорий диэн икки сүрүн былаһаакка үлэлиир. Кэпсэтиини Владивосток уонна Екатеринбург куораттан ыҥырыллан кэлбит спикердэр ыйан кэрдэн ыытыахтара. Бүгүҥҥү эпидемиологическай балаһыанньаны учуоттаан тэрээһин улахан аҥара онлайн ньыманан барыаҕа. Система музей и развитие территории диэн ол курдук дьэ бу музейдар социокультурнай трансформация кэмигэр бу дьоҥҥо сэргэҕэ олохтоохторго хайдах быһыытынан көстүөхтээхтэр кинилэр кинилэр бу экспонат эрэ мунньуллар сирэ дуу эбэтэр атын холоро дьон кэлэн сынньанар сирэ буолалларын ол вопроска эппиэттээһин эппиэттээһин буолуоҕа бүтүн республикаттан сүүстэн тахса киһини күүтэбит ол курдук хааччахтааһынынан сибээстээн Манна очный форматка аҕыйах киһини ыҥырдыбыт, онтон атын өттүлэрэ бу бүтүн республикаттан Zoom платформаҕа холбонон трансляцияны икки күн көрүөхтэрин сөп. Манчаары оонньууларыгар диэри баара суоҕа ыйтан ордук кэм хаалла. Спорт бөдөҥ тэрээһинигэр кыахтаах, кыттыахтаах спортсменнэр төрдүн бырыаннара быһыы икки компоненын номнуо ыллылар. Оонньууларга диэри кыттааччы барыта вакцинаны толорулбут буолуохтаах, оччотугар эрэ улууһун чиэһин көмүскүүр кыахтаах. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар бөдөҥ спортивнай тэрээһиҥҥэ биллэн туран элбэх үп-харчы ирдэнэр. Инники ыытыллан кэлбит оонньууларга спонсордар сүҥкэн көмөнү оҥорбуттара. Бу да сырыыга оонньуулары үрдүк таһымҥа ыытар инниттэн үп-харчы боппуруоһа элбэҕи быһаарыа. Маныаха тэрийэр бөлөх күүс-көмө буолар тэрилтэлэри биирдиилээн дьону суруналыыстарга билиһиннэрэр сыаллаах пресс-конференцияны тэрийэн ыытта. Спонсордар киллэрбит кылааттара суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Хас биирдии улахан тэрээһин биһиэхэ бюджет уонна бини бюджеттэн үпкэ хачыга ыытыллар. Ол бини бюджеттен битин биһиги спонсордарбытын, партнердарбытын кытта үлэлээн булааччыбыт. Ол гынан баран бу ковид ыарыы туран тэрилтэлэр бары эмиэ ыарахан балаһыанньаҕа дьар буоланнар быйыл үрдээх ыарахан буолла. Бу оонньууга үп хачы хомуйааһыныгар үлэ күүскэ бара турар 15 миллион хомуйуохтаахпыт. Вот олем булаанатын улахан диэн этиэххэ наада. Пока оттон наһаа элбэх оһох спонсордар биһиэхэ көмөлөһөллөрүн биллэрдилэр. Аны илиһин үлэбитин салгыы ыытабыт этэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Билигин тыа хаһаайыстыбатыгар сүрүн үлэ ыһыы буолар. Быйыл өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн түөрт аҕыс аҥаар тыһыынча гаа иэннээх сиргэ ыһыы үлэтэ ыытыллара былааннанар. Хаһаайыстыбалар, фермердэр билигин олох тэтимин кытары тэҥҥэ сайдаллар, саҥаны киллэрэн үлэлэрин чэпчэтэллэр. Бу туһунан сиһилии биһиги тыа сирэ рубрикабытыгар билсиэхэйиҥ. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги Нам улууһун партизан нэһилиэгэр Степан Терешкиҥҥа ыалдьыттыыбыт. Кини 2020 сыллаахха дьиэ кэргэн ферматын өйөөһүн программа чэрчитинэн гран ылан дьэ бу кини хаһаайыстыбатын, үлэтин-хамнаһын бүгүн биһиэхэ сырдатыаҕа. Дьиэ кэргэн ферманы өйүүргэ 15 мөлүйүөн ылбытым диигин дии? 15 мөлүйүөн ылбытым. Ол 15 мөлүйүөн иһигэр бу маннык саҥа техникалар бары киирдилэр да? 15 мөлүйүөҥҥэ Ол хотон киирбитэ, сүүс төбөлөөх хотон туттубутум. Уонна бу икки тракторы ылбытым Беларусь. Бу бу ыһыы техниката сеялканы кормовой программанан ылбытым. Бу сеялканы бэйэм талан ылбытым. Туох боростой сеялка буолбата, бу үс эпэрээссийэни биирдэ оҥорор. Улаата хайыры хайыры дьэки. Кини биһи, например, бурдук ыһарбытыгар сири хорутан баран, дискэлээн баран, бараналаан баран ыһабыт. Онтон бу буоллаҕына харазы туох сымнаҕас сиргэ бэйэтэ сири аннынан хайаан киирэн харазы сиэмэтин түһэрэн баран каток да катоктаан кэбиһэр. Ари хэлэр кэбэр аҕайах буолу бар эй хаятын диэммин. Очол ате үс функцияны толорор да? Үс функцияны. Бу манан кини Сири хорутта. Сиэмэтин сиэмэтэ манан түһэр. Бу манан түһэр. Сиэмэтэ түһэр. Улаханнык били хайаабакка уонна коток котоктан кэбиһэр. Тан сабан кэбиһэр. Да. Оччо урут буллаҕына ити үс пункцияксын үс техника бөлелен келлэҕэ. Сири хорутан баран сиэлканы ыытаан, онтон котогу котогу ыытаан бүтэһик трактор Бу саҥа технология диэн инне хаттаҕа дии күүһэ. Оттон манна иһин биир модернизация бэйэбит күүһүрдэн хайаан сваркалаан иһин биир оҥоробут. Ата сыаната хас эбитий? Билин сыаната буллаана былырыын ыңыттан ыараабыт сыаната була. Икки бүк ыараабыт курдук буолла. Эн хаска буккыны этэ Бу балтараа миллион, үс елканы. Балтараа миллион бут. Кармопилотство программатын көмөлөһөн эбии быраҕан. Хантан ылаҕыный сиэмэҕэ инигин? Барыта бэйэҕиттэн ээ атылаһаҕын да эми? Бу туох программатына? Эми Мисирхоз. Мисирхоз программатына. Мисирхоз көмөлөһөр өйүүр буолан улахан кыайыыны оҥоробут. Удобрениетын тэҥҥэ маннык уган Инне кутабыт тэҥҥэ удобрениета барар. Азот, фосфор, калий. Бу үрдээҕин көмөлөһөр да? Ити иһин биир саах удобрениета бар битта. Саах бэйэтэ. Онно сааҕым улал азоттаах, фосфордаах, туохтаах ба. Хин биир онно функциялаах. Эбиэс кутан бараннар билигин дача үһэ барыахтара. Билигин манна көрөөрү хайдах хайаан барара. Билигин аллара түһэриэ онно. О, сир аны, сир аны киирдэ. Бүттэ, о, барда ди кура. О, баран баран мана кодуктан киирэн барар. Да. Эн бу маннык үс холботкон ити биири иккини холбообуккун буолаахпын. Аха, ити улахан трактор 105 кыахта. Бу була биир трактор биир тугу соһар, иккини кыайбат Беларусь маны. Хас гаа сиргэ ыһыаҕыный Бу сүрбэ гаабы. Эбии аһылыга суох киһи сүөһүттэн элбэх үүт ылбат. Оннук отон дьэ бу сүөһүгүн хантан ылбыккыный уонна боруодалара ханныгый? Мин бэйэм илин иҥэттэһиччибин. Ээ. Уонна кыра дэхпиттэн дьоннорум сүөһүлээхтэр этинэн сементаль боруоданы иитэр этиэс. Ол бэйэм сүөһүлэрбиттэн кыра сылдьан ыатахпына где-то сайынын 15-20 литрин ыыр этим кыра сылдьан. Уонна манна кэлэн бара улаатан билин бу бириэмэлэргэ көрдөхпүнэ хэтте аҕыс эрэ литр среднем 10 10 литр. Аны тоҕо кыраны диэмми хайа. Уонна бу гран ылан баран сразу илин сементаллары тумултан СХПК тумултан ылбыта. Десятканы тейсе весенниттен. Хүрбе вес төбөнүн буту. Хотоҥҥун киирэн көрөбүт да. Бу ата хас мөлүйүннээх хотонуй дьэ? Бу 10 мөлүйүннээх. Бу бэйэм былааннаан оҥорбутум. Аты туохтар курдук упуһун ынырык улахан хотон ороскуота бэт билиттим постоянно газ ититэн оһох оттуохха наада или отопление баар буолуон наада. Бу манна буллаана бээлэр интиилэринэн тураллар. Сахалы махалы токкуйдаат. Аха, хахалы. То бу уота хуох барар, уровневая система. Онон үчүгэй. Туохтаан хостурна туох туохтана. Билин туох барыта ыыры турар үрдүү турбатта. Уотун уот төлүүрэ кытта газ төлүүрэ кытта үрдээн иһэрдэ. Ол иһин барыта эконом варианынан оҥоро ханаады бэт бэт тугунан. Бу самотеком бэйэтэ барар. Ол аата бу үөһээ турар бу били намыһах буолан буолла. Да. Намыһах буолан бу маннык кэлэр. Бу система унитаза. Ол ону кыраанар ем иһин. Бу уллааны манан уута түһэр. Итиннэ уллааны туолуутун саҕана бу сабан кэлиэ. Бэйэн сабаҕын. Бу бэйэтэ бу Автоматом диэн. бу уровня поплавок сабан иһин. Эн онно наадыйбаккын. Оттон бараргар кырааҥҥын ылан сабан иһэн. Ол кырааны уу хайаабатын диэн. Арааһынан буолар. Тэһин биир хабааччаан. Бу маннык система унитаза дьаһайчы ороскуота да кырас. Эн бу интернеттен көрбүтүн дени? Ол бу анараттан Новосибирскайтан бараммын бэйэм көрөн истэн хайаан барытын атылаһан кэлбит. Фермер буолбуккуттан кэмсиммэккин да? Хава уже бэйэм свободное плавание сылдьабын үлэлиибин. Хантан да ньиэппин, кимтэн да толлубаппын. Көҥүл буоллаҕын. Көҥүл эһэ. То Барыстаах да бу фермер буолар. Билигин тыа хаһаайыстыбатын бу үүт сыанатын үрдэтэн олох ынырык абыраата. Алтон көйгө таһааран. Онно уже чувствуйданар буолла. Былырыын, например, отут пести туттара дьиэ плохо билин алтон буолла дьэ. Уже ордон туохпан эрэ өссө эбии улаатыннаран дальше хайыр курдук буолан киһи хайыр. Үлэ киһитэ да быыс булан биһини кытта кэсэппиккэр махтаббытын биллэрэбит, оннуттан таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Махтал. Кытаат. Сахалар ханна даҕаны тиийдэрбит, тайар-тутар дьоҕурбутунан биллэбит. Ол ону омук сирдэригэр киэҥ нэлэмэн дойдубут араас муннуктарыгар олорор дьоммут дакаастыахтара. Ол биир оннук киһини Иркутскай куорат Иркутскай областка олорор биһиги биир дойдулаахпыт Амматтан төрүттээх эдэркээн кыыс бу видеоҕа хаартыскаҕа устуунан дьарыгырар Саша Солдатова буолар. Кини туһунан сиһилии биһиги коллегабыт Марианна Ефремова кэпсиир. You've got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough. Бу көрбүт ураты видеоларбыт омук сиригэр оҥоһуллубут диэҕи оннук буолбатахтар. Бу маны Иркутскай куоракка олорор саха кыысчаана Саша Солдатова ураты хараҕынан, айар сүрэҕин сүбэтинэн оҥорон таһаарар. Мин бу Иркутскай куоракка аан бастаан 2014 сыллаахха устудьуон быһыытынан кэлбитим. Бэйэм анал туох да видео эйгэтигэр үөрэҕим суох. Бэйэм экономист үөрэхтээхпин уонна Иркутскайдааҕы национальный исследовательскай техническэй университет выпускницабын. Бу билигин кинини тулалыыр эйгэ кыра эрдэҕинээҕи Саша иһигэр оҥорон көрөр олоҕо. Барыта оҕо саастан буоллаҕа диир. Олоҕум сырдык сылаас күн тыгар сылаас. Уопсайынан даҕаны бу кыра сылдьан дьарыгырбыт дьарыкпыт биһиэхэ иһин биир улахан бэйэбит тус олохпутугар, эйгэбитигэр наһаа көмөлөөх буолар эбит дии саныыбын. Биһиги телестудияҕа дьарыктаммыппын өйдүүбүн. Манна биһи кыра сюжеттары оҥорор этибит, Амма олоһугар туох буолбутун кэпсиир этибит. Төһө да бу видеоконтент эйгэтигэр мин анал үөрэҕим суох буолбутун иһин мин син биир инним диэки сайда туруохпун баҕарабын. Тоҕо этэргэ киһи сөбүлүүр дьыалатынан дьарыктанар буоллаҕына, кини туохтан да толлубат уонна инникитигэр куруутун тирэхтээх буолар дии саныыбын. Баҕар аҕыйах сылынан аан дойду бүттүүн кэтиир мода нэдиэлэтигэр дуу, биитэр киинэ умсулҕаннаах эйгэтигэр дуу, Амма кыыһа Саша Солдатова тэрийсэ, айа-тута сылдьар буолуоҕа диэ. Олох устун бу курдук эмиэ эрэллээхтик, эрчимнээхтик, хорсуннук хаама тураргар. Саҥа күҥҥэ анаан Марианна Ефремова. Оҕо кыра эрдэҕиттэн тыла-өһө сөпкө сайдара суолталаах, оттон билиҥҥи кистэл буолбатах, төрөппүттэр били иллэҥ кэмнэригэр оҕоҕо төлөпүөнү биэрэн кэбиһэллэр дии. Уонна дьэ кырдьык оҕону көрөр эрэ били өттө сайдар, хаҥарар өттүтэн биллэн турар хайдыбат буллаҕа дьон түгэнигэр. Оннук оннук оҕобут биһиги өскөтүн бытааннык саҥарар дьоҕур бытааннык сайдар эбит буоллаҕына биллэн турар тустаах специалистэргэ биһиги тиийиэхтээхпит ол курдук бүгүн хастада биһиги логопед сүбэтин истиэхэй. Күндү төрөппүттэр, оҕо саҥата саамай муҥутаан сайдар кэмэ 5 сааһыгар диэри. Бу кэмҥэ биһиги оҕобутугар күүстээх болҕомто ууруллуохтаах. Оҕобутун кэтээн көрөбүт. Оҕо икки сааһыгар балтараа сааһыттан саҕалаан иккилии тылы холбоон этии оҥорор буолуохтаах. Оҕо сөпкө сайдан иһэр эбит буоллаҕына, саҥарар саҥата тылын баайа Күн түүн аайы эбиллэн иһэр, элбэх-элбэх тыл кэлэн иһэр. Онтон оҕобут тылыгар хаалыылаах эбит буоллаҕына, тылын баайа биллибэт, наар өрүү туттар тылларын туттар. Бу түгэҥҥэ бастатан туран биһиги сурдологка барыахпытын наада, ол кэнниттэн неврологка барыахпытын наада, онтон тутатына логопедка барыахпытын наада. Бу сурдолог, невролог чинчийиилэрин көрөн логопед оҕону чинчийэр, диагностикалыыр. Ол кэнниттэн анал программаны талан оҕону кытта үлэтин саҕалыыр. Оҕону кытта дьарыктаныы диэн, оҕону эрдэ сайыннарыы диэн ол хайаатар даҕаны ааҕыыга, суоттааһыҥҥа, суруйууга үөрэтии буолбатах. Биһиги оҕобутун творческай өттүнэн сайыннарыахтаахпыт. Ол наадатыттан күҥҥэ 15-20 мүнүүтэ туохха даҕаны аралдьыйбакка, тугу да истибэккэ, тугу да көрбөккө оҕобутугар уонна оҕобутун кытта бириэмэ буламмыт дьарыктаныахтаахпыт. Оҕону сайыннарар, оҕо саҥатын тылын баайын элбэтэр оонньуулары оонньууларга оонньуохтаахпыт. Оҕону эрдэ сайыннарыы, эрдэ үөрэтии диэн ол хайаатар даҕаны ааҕыыга, суруйууга, суоттааһыҥҥа үөрэтии буолбатах, биһиги оҕобутун творческай өттүн сайыннара сатыахтаахпыт. Ол наадатыттан күҥҥэ 15-20 мүнүүтэҕэ тиийэ туохха да аралдьыйбакка, тугу да көрбөккө, тугу да истибэккэ оҕобут уонна бэйэбит эрэ интириэһиргээн тураммыт умсугутуулаахтык оонньуохтаахпыт. Оҕо тылын баайын сайыннарар оонньууларга оонньуохтаахпыт. Холобура, бу кинигэҕэ Елена Янушка «Помогите малышу заговорить» диэн кинигэтигэр элбэх араас интэриэһинэй тыл баайын, оҕо тылын баайын сайыннарар оонньуулар бааллар. Хас биирдии төрөппүт оҕотугар болҕомтолоох буоларыгар баҕарабын. Үмүт үтүө сарсыарданан күн оройго тыга илигинэттэн үлэни мүрүтэн күүстээх бүгүҥҥү бээтинсэтээҕи күнү сынньалаҥнык көрсүн диэн ыҥырабыт. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги дьитэгэ кэлэлэр окурдук Хаҥас Лухананыттан Тимофеев Анатолий Ильич уонна Зоя Афанасьевна чөл олоҕу тутуһабыт, доруобуйаны көрүнэбит диэн үллэстилэр уонна манна биһиэхэ хаатыскыйыппыттар. Итиэннэ биһиэхэ Колесовтар дьиэ кэргэн кырачаан кыстамыттарынан итии истиҥ эҕэрдэ кырачааҥҥа доруобуйаны баҕарабыт диэн бу курдук хуруйан ыыппыттар уонна күн күбэй ийэбитин Данилова Мирослава Иннокентьевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, умнуллубат үөрүүлээх түгэннэри, толору дьоллоох олоҕу, сүбэҥ-амаҥ, инникигэ сырдык көрүүҥ иһин эйиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт дииллэр, эҕэтини кытары дьиэ кэргэниҥ Даниловтар бүгүн хасытаҕалларын тиэрдилэр чахчытаан бүгүн төрөөбүт күннээх көрөөччүлэрбит аҕыйаҕа суох буолуохтаахтар эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх долгутуулаах күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит оттон айта бэҕэһээ төрөөбүт күнэ этэҥҥэ ааста этэҥҥэ ааста олус үчүгэй дьэ бу аанньалларым түһэннэр мин туох баар баҕа санаабын төрөөбүт күммэр эппитим онтум тэнникитин туолуо диэн эрэнэбин уонна олус элбэх бэҕэһээ WhatsApp ситимигэр эһиги баҕа санааларгытын тутаммын үөрүү көтүөр гыстаах бэҕэһээҥи күммүн олус үчүгүйдүк атаарбытым. Дьэ бүгүн олох көтө хаспытым. Аха, көтө хаспытым олох. Кынаттааҕы болор олох көтөн баран хаалыйата, но хата кыната хуох буолан хин эфири түмүктээбит. Онтон хин бир социальный ситимҥэ бу аайтыны кэтээн көрөр дьоннор хин бир ханнык баҕа санааларын туолбуттарын өтө көрбүт буолуохтаахтар. Дии. Оттон дьэ бүгүн астады биһи. Бүгүн дьэ ырыа тойук аргыстаах нэдиэлэбитин түмүктүүбүт. Ол курдук биһиэхэ студияҕа кэллэ. Биһиги ырыа аргыстаах доҕорбут. Биһи бүгүн хаарга хорук диэн саҥарыаны эһиэхэ сүрэхтиэхпит. Бүгүн биһи студиябытыгар билигин буолу көрдүгүт да эһи билиэххит. Үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ үгүстүк дьэ кинилэриттэн улаат эллэрдэ. Кэликкэҥ ааныгар дэнэрини холбоон эрэ. Онон аан кэликкэтигэр ааннаах мичиллэр бүгүн биһиэхэ дьиттир мичиллити хастарданна. Оттон чахчы даҕаныттан бу үрдэлгэ үрдэл бириэмийэтигэр кыттыбытын саха ырыатын бириэмийэтигэр. Оттон бу маннык бириэмийэҕэ кыттыы, уопсайынан бу эйиэхэ матыып айар киһиэхэ, ыллыыр киһиэхэ тугу биэрэрий? Это элэхтикхай өссө аттыыр киһиэхэ маннык эрэл биэрэр диэбит курдук. Истээччилэриҥ элбииллэр. Онон өссө кынаттанаҕын диэхпин баҕарабын. Төһө долгутуулаах холобур дьэ үрдэл бириэмийэҕэ Долгутуулаах. Осынан долгуйабын. Оннук эфирга ынаатахха буттан. Күүс улахан үөрэнэликпин быһыылаах. Ол иһин улахан долгутуулаат. Онтон бэйэҥ хаһааҥҥыттан ыллаан хаалаабыккыный? Тэ дьиҥинэн оскуола эрдэхтэн, детсадтан диэххэ. Ону таһынан Кыралаан. Ону таһынан өссө ырыа матыып айар эбиккин дии. 2014 сыллаахха бастакы ырыабын суруйан көрбүтүм. Тол курдук кыра-кыралаан. Онтон уһатта сыллаахтан уонна дьон истэригэр таһаара буолбут. Олус интэриэһинэй дии. Бэйэҕэр ырыа суруйаҕын дуу, табаарыстаргар, доҕотторгор миһириэн биэрэҕин? Табаарыстар бар. Николай Никифоровка түөт түөт ырыалаахпын. Биэрбит ырыалаахпын, таһааттаабыта. Он таһынан Александр Неустроевка оннуса атын биэрбит ырыаларым пока тахса иликтэр. Оҥоһулла, чочулла сылдьаллар. Ол дьэ маннык ырыаны суруйаргар төһө өр биир ырыаны бэлэмниигини хобор дьэ бу кэмэ кэллэ эбэтэр болох хиппилин эбэтэр этилэрдээн да мичилле бу миэхэ ырыаты суруйар диэн кумааҕы биэрдэхтэринэ тутала музыкалаан кэбиһэҕин. Маннык хакааһынан дьон көрдөһүүтүнэн айар ыарахан оҕус быһыылаах. Бэйэҕэр били маннык кэмэ кэл иэйии киирэрин тутан ылан айар ордук туохтаах. А так ырыа ырыаны айарга улахан туох наадата суох кэмэ кэллэҕинэ. Туох да улахан уустуга суох. Холобур, мин 5-10 мүнүүтэ иһигэр эбэтэр 10-15 мүнүүтэ иһигэр хоруйан кэбиһэр. Хайдах түгэҥҥэ эйиэхэ бу ырыа киирэрий? Музыка киирэн кэлэр. Ханнык дьыл кэмигэр дуу? Үксүн хаас киирэр. Ити олунньуга кулун тутар ыйга уруллубут ырыаларым элбэхтэр. Тоҕоннук диэхныгыный? Аас тыллыы. Мин бэйэм күһүн өһө бүлүүн дьыл. Кэмнэриттэн дигинэн. Ото төрөөбүт дьылын хандыгы? Отуя. Хайыҥҥы кэ. Уонна үксүн настроениялаах туох эрэ ыалгын, былааҥҥын хиппит буоллаххына, били маннык үөрэ көтө сылдьар кэмҥэр эмискэ киирэн кэлэр. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, хайа дойдуттан сылдьар оҕону диэн ыйыппыттар. Мин бэйэм Хунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх. Биир дойдулааҕым эбиккин. Сөп, дьэ, ото үөрэбин көтөбүн буллаа дии, бу курдук талааннаах эдэр ыччат үүнэн-сайдан иһэригэр биир дойдубуттан. Оттон дьэ, бу ырыаны таһаардын даҕаны, хор бэйэҥ ыллыргын төһө истэҕин? Истэбин. Наар истэбин. Маннык толоргун истэҥин астынаҕын да бэтэр оо дьэ маннык кымаккабын диэн киниэҕин Туох хыыс көрдүү хатыгын ханна хыыспыппыный ханна уларытыахтаах этибиний диэн. Хороҕор ити ырыа түргэн маат тахсан хаалар. Холобур, айаҕын аяатта киһи сразу хөбүлүүр эбэһээт ырыатын. Күүскэ хөбүлүүр. Ол туоххар уйдараҥҥын наһаа эрэнэҥҥин дуу хайдах хороҕор түргэн маат таһааран кэбиһэҕин. Сразу студия тиэҥҥин биэрэҕин. Бу та маннык ырыа баар диэн. Оннук ырыаҕа холобур сыыһааһын баар булааччы. Оттон бу Хаарга сурук диэн хаһан айыллыбыт ырыаный уонна тоҕо бу анаан хаарга Ата мин мин хоһооҥҥо улахан быһаарсыбаппын. Мин бу хоһоон ис хоһоонун туруккар киирэр. Аа маннык араарабын. Үчүгэй эбэтэр бу ырыа буолуон сөптөөх диэн. Саргылана Спиридонова миэхэ бу тохсунньу ыйбыт эһиэр ыыппыта. Манна хоһоон киирдэ ырыа баҕар ырыа буолуо диэн. Онно тута сөбүлээммин. Ити үчүгэй хоһооҥҥо бэйэм сөбүлээбит хоһооммор онно тылыгар бэлэм матыып урулла диир курдук көстөр. Дьэ, онон дьэ билигин биһиги бу Саргылана Спиридонова кэрэмэс киитин тылларыгар уонна Мичиллэ бэйэтин матыыбыгар хаарга хорук диэн хабыс саҥаран биһиги күрэхтиибит онон то ол ырыанан бүгүҥҥү бу нэдиэлэтээҕи уонна бу бээтинсэтээҕи күбүтүн дьэ үөрэн-көтөн тураммыт түмүктүүбүт. Кэлэр нэдиэлэ сирэдээҕи чэппиэргэ көрсүөхпүт. Биһини кытта бииргэ буолаарыҥ уонна тобу түгэҥҥэ эһиэхэ пока-пока диибит. Ону күнүс 11 чааска тиэргэн биэриини холбоноргутун умнуман бүгүн дьэ ким тэлгэһийэттиэммит туох эрэ бэйэбитигэр туһалаах сүбэлэр ылыахпыт уонна өрүү саха телевидение кытары бииргэ буолуҥ диибит. Уонна мичиллэйи биһи эйигин тэҥҥэ долгуйан тураммыт дьэ бу киэҥ устуудьуйабытыгар ыҥырабыт. Ыҥырабыт. Түннүгүн анныгар хаалларбыт бэлиэбин Тунал хаар ньууругар хаалларбыт сүрэхпин Эн солко сабыыгын арыйа тураҥҥын Эмискэ көрөҥҥүн долгуйан ылаарый Сүрэхпин аһаммын мин хаарга хаалларбыт Сурукпун көрөҥҥүн таптырбын таайарый Биэдэтиҥ итиэм ичээрэ сырдаҥҥын Иэйигин хардары миэхэҕэ анаарый Бэҕэһээ эйигин атааран бараммын барбакка одуулаан турбутум. санаңын Көстүөххүн баҕаран Сүрдээҕин долгуйа Эрэнэ күүппүтүм Сүрэхпин аһаммын Мини хаарга хаалларбыт Сурукпун көрөммүн Таптырбын таайары иэдэниим Итиэм иччэрэ сырдаҥҥын Иэйигин хардары Миэхэҕэ анаары. Түннүгүн анныгар хаалларбыт бэлиэбин тунал хаар ньууругар хаалларбыт сүрэхпинэн солко сабыгын арыйа тураҥҥын эмискэ көрөҥҥүн долгуйан ыларый сүрэхпин аһаммын мини хаарга хаалларбыт сурукпун көрөммүн таптырбын таайарый иэдэниим итиэм иччэрэ сырдаҥҥын иэйигин хардары миэхэҕэ анаарый Сүрэхпин аһаммын мин хаарга хаалларбыт сурукпун көрөммүн таптырбын таайарый иэдэниҥ итиэм иччэрэ сырдаҥҥын иэйигин хардары миэхэҕэ анаары. Наача үдүк ыллаат.